mengucapkan terima kasih nyang keubat tanyoe sikureueng buleuen lam kandongan. Mak, terima kasih that, Mak. Sikureueng buleuen mak jaga lôn lam kandongan, Mak. Han teujeuet mak jak tajam-tajam takot rubah, meuefek cedera lôn lam kandongan. Hawa mak keuboh drien, hawa mak makanan mangat-mangat, han teujeuet mak pajoh, takot rembeh keu lôn lam kandongan. Mak, terima kasih that, Mak, gét that mak jaga lôn. Na pernah taucap terima kasih demikian rupa pada ibu-ibu kita? Tidak ada. Yang kedua, tajak keudè kupi, surah kamoe agam, ibayeue ié kupi lé gob. Taucap terima kasih bang, terima kasih that bang. Tiep beungoh ibayeue ié kupi lé gob, kita mengucap terima kasih. Taingat-ingat jasa ureueng bi ié kupi nyan geutanyoe. Tak pernah kita lupakan. Di mana pun kita duduk, selalu kita berbicara, "Dia itu orangnya baik, dia itu orangnya baik, dia itu orangnya baik." Pakon gét ibayeue ié kupi tanyoe. Kenapa kita lupa? 2 thon tacok ié susu mak. Nyoe lôn peugah bak ureueng inong, uroe nyoe kalon ureueng inong beu-o peumo manök. Pakon geupeusu aneuk 2 thon, deungoe beugét. Nyang peurtama, 2 thon peunoh peususu aneuk, maka gaséh sayang aneuk ngon mak erat. 2 thon aneuk igusuk dada mak. 2 thon aneuk itatap wajah mak. Ié susu mak membuat otot-ototnya gét, kreueh tuleueng. Nyan keulebihan peususu aneuk 2 thon. Uroe nyoe pane na, habéh tika geubri susu. Padub ko lé ka geubri susu keudè. Lagèe nyan peugah haba ngon mak, susu lagèe su keudè. Ci pareksa dak uroe nyoe aneuk nyang kreueh su ngon mak, nyang kheun keu mak, nyang paké mak, ci tanyong na peunoh geubri mom jameun 2 thon, pasti geujaweueb han. Gaséh sayangnya kurang. Nyang keujeuet beutingat keu mak hék that. Po mak tanggong sibungong meulu, sithon po mak hana mangat bu, neuduek neudong ngon neuéh, po mak hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutôh. Jasa po mak ngon abu hana neusoboh hareuga. Jasa po mak ngon abu hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Soe mantong uroe nyoe nyang buka usaha, ekonomi nyan dak lancar, usaha nyan dak bagus, woe bak ureueng chik nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, buka genggaman tangan mereka. Kalon siat muka nyang krot nyan, kalon tuboh ayah nyang ka cikok nyan, nyan tuboh nyan leulah uroe malam mita nafkah, tak pernah mengenal lelah, tak pernah sadar udeb lam terik mata uroe, udeb lam angén, geumita péng untuk siapa? Untuk membesarkan kita. Kalon raut wajah mak. Geupeulahé tanyoe tarohan nyawöng lé mak. Han lahé normal geuplah pruet tanyoe nak seulamat tanyoe uroe nyoe. Begitu trok uroe hana mak geuduek i rumoh. Rata blang, rata lampôh gob jak tumpah keureuja geumita péng uroe malam demi sukses sang anak. Geupeusikula aneuk nak na masa depan. Hana rumoh geupeugah. Mudah-mudahnya melupakan ibunda kita. Maka jamaah yang dimuliakan Allah, ureueng agam khususan malam nyoe. Tanyoe ayah walau ka tameukawen ngon mak hana putôh. Lôn ulang, walau ka tameunikah peuet boh, sigoe meunikah peurumoh deuh ngon mak hana putôh. Surganya laki-laki tetap di bawah keridhaan ibundanya. Maka lôn mohon bak ureueng inong malam nyoe, bèk droeneuh jeuet keu peurumoh kamoe menjadi penghalang bagi kamoe untuk menembus syurga Allah. Ureueng inong nyang baik selalu mendukung suaminya untuk mengingat sang ibundanya, tapi suami yang baik juga selalu memperhatikan istrinya, bukan ibundanya saja. Muphom? Muphom? Ureueng inong nyang gèt leubeh-leubeh teuh mak mugang kheun bak lakoe, "Ayah, singoh mak mugang, Ayah. Ayah kirém beulanja keudeh keu mak gampông, nak geubloe eungkôt sie 0.5 kilo." Seuôt lakoe, "Hai paki, lé lôn hana péng." "Meuseue na péng bak droeneuh, kheun bak ayah, 'Ayah, Nyoe pat na péng bak lôn 500. Neukirém keudeh keu mak droeneuh 300. Tinggai keu droe 200, tinggai tabloe udu-udu deungon kilo. Meurumpok meulakoe ngon lakoe nyan, han meurumpok meuayah sinyak ngon agam nyan, meunyoe hana ureueng tuha jih. Hai, meunyoe hana mak lakoe, na lakoe. Nyang keujeuet bèk brôk akai keu mak tuan na deungoe. Na deungoe. Walau mak tuan pih that le brôk akai lawét nyoe. Beutasadari bahwa pakon hebat suami saya, hebat dia berkat orang tua buka. Idroeneuh lakoe neuh polisi, lakoe teuntara, lakoe neuh abi pimpinan dayah, abati abia. Ék jeuet lakoe tanyoe keu teuntara, ék jeuet keu polisi, ék jeuet keu abi abati, ék geumat keupala dinas masa boh nyan, meunyoe hana geupeusikula lé ureueng syik. Sama dengan hebat suami kita berkat perjuangan orang tua. Watèe lakoe tanyoe berhasil, nyang dampingi lakoe mak gobnyan peue tanyoe? Peue na malèe baju. Maknanya putra, beuteubayang hebat lakoe lôn kon gara-gara lôn, gara-gara perjuangan orang tua. Maka coba sama-sama malam nyoe, ho ka ureueng syik lôn ayah lôn, ingat ureueng syik. Salah saboh penyebab terbukanya pintu rezeki, beungoh seupôt sabe bi thèe keu mak ngon keu yah. Mak neutoe inoe ék neujak ngon honda ngon minék ka trôk. Beungoh neubuka mata uroe beungoh ngon ridha ureueng syik, neutôp mata uroe seupôt ngon ridha ureueng syik. Kiban makna, beungoh sambilan nyang intat sikula aneuk tanyoe nyang agam, cungu tamong rumoh mak siat. Walau hana ngon neubloe kuéh meusikrek, neutanyong mantong mak na gèt teungeut buklam. Mak na sehat, alhamdulillah, hai ka sehat. Mak doa keu lôn, mak beuh lôn nyang mita rezeki, selesai. Ridha mak, terbuka pintu langit, terbuka pintu bumoe, rezeki melimpah neubri lé Allah. Teungku, kamoe mak meujiôh, epak itigli, epak ibireuk, kana HP. Telepon, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat na, Mak?" "Alhamdulillah, sehat. Ikah gam kiban inan?" "Alhamdulillah, lôn mak sehat. Kiban mak na gèt teungeut?" "Alhamdulillah." "Ayah kiban?" "Ayah kah kiban teungeut suboh meutigor." Jadi senang hati mak, terbuka pintu rezeki. Bèk tuwo-tuwo keu mak, na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Nyoe tanyoe nyang agam-agam nyang mantong na mak, alhamdulillah. Bagi syarat nyang hana lé mak, pat lom jak keuluh keusah, pat lom jak usok ulèe droe geuh, pat lom teumpat geupeurubah ulèe lam leumung. Tanyoe beuban na masalah, woe rumoh, peurubah ulèe lam leumung mak geugusok lé mak, hilang beuban. Bagi mereka yang tak punya ibu lagi bagaimana? Maka sayangilah orang tua. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Nyang nyoe tawoe keudeh bak lakoe. Peugah bak lakoe, ayah uroe raya, tawoe uroe raya keudua, tawoe mak droeneuh. Trok keudeh yue sôk bajèe mak tuan, ukeue yue duek, tak main. Mak, yak tak pajoh bakso. Bakso peue? Goyang lidah. Padahai migo dan lipu lidah goyang. Nyan mak lheueh sôk bajèe peuduek mak tuan ikeue. Bak kursi keu-keu mak tuan, hana peue taduek gata aju. Bèk mak, lôn seuring that peuduek ngon Fadli droeneuh. Bak lôn likot. Peurumoh lagak. Alhamdulillah, gampông nyan na meunan mandum kan? Wah, ada cewek. Bukan lé. Nama dengar? Yang pertama, orang tua kita yang melahirkan kita, maka bèk ueh hati ureueng syik. Na deungoe peue hana? Ah, meunyoe meunan pengen berkah rezeki, buka mata uroe beungoh ngon ridha ureueng syik, tôp mata uroe seupôt ngon ridha ureueng, dan nyoe bèk jeuet keu aneuk seupah seupeueng kureueng mala, hék keu jameun mak geumadeueng jinoe tan lé tapakoe. Jeuet keu aneuk bèk lagèe aneuk batèe lumpéh. Ibu kenal nggak batu lumpis? Batèe pipih alat. Batèe lumpéh, trép bak trép ma batèe bengkok. Nyoe bukan? Pakon bengkok, itu lé aneuk. Peue makna? Euntak ngon tuha ma, tapeujra ma. Nyang agam peujra ma, nyang inong leubeh lom. Nyang agam lheueh meukawen, woe lé bak mak-mak, na breueh jai. Tapi kon ureueng agam inoe, ureueng agam langèt. Man, heuet gampông nyoe. Buleuen ukeue mak neubi péng 50, peue keuneuk pimpôh sinyak kabi. Buleuen ukeue lom neubi péng 30, peue lom pimpôh ma itu kabi. Woe aneuk inong lheueh meukawen na aneuk, pat keubah aneuk bak mak. Jameun geurah ék tanyoe, uroe nyoe geurah ék aneuk tanyoe. Jameun geuseumanoe tanyoe, uroe nyoe geuseumanoe aneuk tanyoe. Jameun geusuleueng bu tanyoe, uroe nyoe geusuleueng bu aneuk tanyoe. Kapan ureueng syik tanyoe geupiôh hék? Tameudeh keu tuha-tuha geunak ibadah-ibadah, geunak seumayang duha-duha, geunak seumayang sunat ba'diyah qabliyah. Jangankan sunat ngon cucoe nyang ubah tanyoe, meuseumayang wajéb han geureumpok peubuet. Nyoe bukon? Oh, mak nyoe. Nyang keujeuet, peubahgia ureueng syiek, bèk maken tuha maken saleh pajan ureueng syiek seunang. Saleh pajan akhé deurita, yoh ubit geutanyoe geutimang, asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumaken krot, rambot punoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujrat. Kulét seumaken krot, rambot punoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujrat. Saleh pajan ureueng syiek seunang, peubahgia orang tu. Nyang keudua, soe ureueng syiek tanyoe nyang keudua? Walladzi zawwajaka ibnatahu. Ureueng nyang peukawen aneuk geutanyoe, nyan ureueng agam, mak tuan ngon yah tuan. Boh yum mak tuan yah tuan. Bèk lheueh geujok aneuk bulat meusaboh keudroe. Ka dua keu mak gobnyan. Tapi lôn kalon wajah ureueng agam nyoe, insya Allah. Luar biasa keu mak tuan. Nyan na peue geubi. Ureueng nyoe lakèe meu'ah, bèk tapeugah ureueng inong lé nyang meuyum that. Tanyoe tajak umrah, ayah. 15 uroe idéh di Meukah, di Madinah tajak umrah. Takheun ureueng sampoe rumoh, "Bang, lôn kujak umrah 15 uroe, Bang. Nyan di rumoh lôn na keubeue, tulông Bang jaga keubeue lôn, poh nyoe neujak koh umpeuen, poh nyoe neubi umpeuen." Tawoe umrah 15 uroe, taeu leumo cukôp, keubeue cukôp lagak, kulét cukôp gleh, tacok péng 1 juta, tajok keu ureueng jaga keubeue 15 uroe. Dum keubeue 15 uroe geujaga, 1 juta tajok péng, aneuk gob geuhamil, geupeulahé, geupeurayeuk, geujak jok sikula, geujak jok dayah. Umu 22 thon, rab tacok tanyoe. Dum na ucap terima kasih keu mak tuan. Na lakoe droen geujak mak droen terima kasih. Oh, ya. Bèk takheun mak, makasih that mak. Alhamdulillah mak Fitri. Ka neubi keu lôn kok akai mak. Hantom keu sapeue keu lôn ata dong cok aju. Terima kasih that mak, cukôp göt jaga Fitri mak, neujak jok buet Fitri, neujak jok sikula, ureueng nyoe si Fitri mutlak neujok keu lôn mak. Mak meudoa keu lôn, beuék lôn jaga Fitri mak, beugöt lôn jaga Fitri mak, cukôp lagak Fitri mak. Alah lagak awak Fitri mak. Nyata lagak, hana deh mak. Lakèe makasih mak. Nyang keujeuet hebat that mertua. Maka jih tanyoe ureueng agam boh yum. Nyang na, na péng, peugah bak peurumoh. Nyoe keu gata péng. Nyoe gata, uroe nyoe gata nafkah bak lôn 50 ribèe. Nyoe pat 50 ribèe teuk jok keu mak kah. Nyan, lakoe lagak. Nah, inoe. Soe keudroe Tuhan, keudroe ni. Jadi, refleks ni terbuka keudroe malam nyoe. Habéh malam nyoe. Nyoe salah cok pendakwah malam nyoe. Ureueng syiek lôn, nomor 3, siapa orang tua kita? Walladzi 'allamaka fahuwa afdaluhum. Ureueng syiek lôn boleh na keuh ureueng nyang bi ileumèe geutanyoe, dia lebih afdal daripada mak yah droe, daripada mertua. Siapa mereka? Guru kita yang memberikan kita, nyang gurèe leubeh rayeuk bak ureueng syiek. Hak gurèe leubeh rayeuk bak hak ureueng syiek. Ureueng syiek geupeutreun tanyoe dari langèt keunoe u bumoe, seudangkan gurèe geuangkat deurajat tanyoe dari bumoe sampoe u Ureueng syiek geupeuturi apui donya, gurèe geupeuturi apui akhé. Maka ureueng syiek lôn dum nan rayeuk khadam keupada gurèe. Tapi apa boleh buat hari ini? Gurèe kadang-kadang hana hareuga, gurèe kadang-kadang hana yum, peue lom kadang-kadang gurèe aneuk teuh, na geucutiet aneuk sigoe, na geupoh aneuk sigoe beungèh keu gurèe. Nyoe lôn peusan, di meunangka soe mak aneuk nyang beungèh keu gurèe aneuk, nyan aneuk droeneuh han akan beurokah ilmunya, adak pih malém jih hana beurokah ilmu. Pakon? Karena maknya beungèh keupada gurèenya nyan. Maka peumulia gurèe, nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Man aradal berkat fa alaihil khidmah. Pengen keberkatan, maka khadam kepada guru-gurumu, khadam kepada ilmumu, khadam kepada ahli ilmu. Insya Allah kita hidup dalam barakah. Amin. Amin. Kemudian, na neujok buet aneuk, mak? Pat? Balée. Na balée beuet gampông nyoe mi? Na deungoe lôn peugah bacut. Secara hukum dasar, nyoe kamoe nyang kamoe woe dayah, peu kheueh dari Ulée Titi, peu kheueh dari Kuta Krueng, dari Mudi, woe keunoe gampông peugöt balée, peugöt dayah. Secara hukum dasar, kamoe hana wajéb peubeuet aneuk droe. Deungoe beugöt, bék neupiké kamoe jak peubeuet aneuk droe wajéb, hana. Nyang wajéb peubeuet aneuk kon kamoe, mak ngon a. Nyang ka jeuet, jeuet keu mak bék mak atong, jeuet keu yah bék yah atong. Bék neumeuaneuk keu jak ploh-ploh beuranto, bék. Nyoe lôn peugah haba gata bacut, awak meureudu mata hu su meutaga. Lôn tinggai Pangwa, gampông lôn ngon laôt 400 meter. Ureueng binéh pasi kon klo prih, klo klek thon barang. Bukan. Jamaah yang dimuliakan Allah, ureueng syiek lôn berbahagia. Nyan aneuk nyang ka na jok balée beuet nyang wajéb peurunoe aneuk soe? Ureueng syiek. Apabila aneuk hana lom glah fardhu ain, ka umu 10 thon hana jitu'oh seumayang, ka balek, nyan tanyoe ureueng syiek ka lom glah ngon apui neuraka Allah. Karena umu 7 thon aneuk wajéb peurunoe aneuk ileumèe agama, peuturi tata cara sembahyang dari takbiratul ihram hingga salam, itu anak mesti paham. Umu 10 thon han tem seumayang wajéb poh. Lôn tanyong malam nyoe, soe na lam kawan nyoe jak poh aneuk nyang han tem seumayang umu 10 thon? Bék taán neupoh untuk han tem seumayang, meuniyue tan. Malah meunyoe na ijak beuet malam ngon uroe kheun lom, "Sayang, sinyak hana lupa eh." Lheueh buet teuh hana ijak beuet, eh, tan cit main game keudroe. Main HP keudroe. SD, SMP bah beuhai keudeh bak ibeut untuk berhasil di masa yang akan datang. Maka neupeumulia gurée alé ba, na deungoe peue hana? Teungku peue teungku nyang geupoh-poh di dayong hana peue urusan cuma lé. Ah, deungoe keunoe. Umi, Umi, kamoe icong balée mak meuseumeubeuet na aneuk miet beuet saboh balée 30. 30 droe aneuk miet, 30 macam tangkurak. Nyan retak-retak mak-mak nyan na, kan? Ha, gitu dia. Lagée lam filem kapal Titanic jameun. Nyan, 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 retak nyan, retak jih. Nyan kon ureueng nyan. Bodrek, ubat sakét ulèe. Reumbang tapeugah, reumbong lam pinyueng, a tapeugah, até di singoh. 30 droe icong balée, 30 macam tangkurak. Hana patéh nyoe keunoe. Nyoe balée. Jak ukeue gurée sidroe beuet. Kheun julée, geusapo, kai kheun. Alé dibaré a, alé dibaré i, dibaré u, a, i, u, kai. Pakon gak iem? Bunoe hana peugah sigoe. Beukeue julab, yue kheun keudua ka rajok. Ba dibaré ba. Ba yue baré bi. Ba iko baré bu. Ba bi bu. Katanya buku kaki sapo kheun julab. Dan mereka. Gampang meninggal. Tapeutengah jih musoh likot, Teungku, peue neuk? Riki gliek-gliek lom. Teungku, peue teuma lom? Meusyawat, icok pensil lom. Teungku, peue lom? Riki, migiti neutreh lom. Kon mangat, nyoe lôn realita lôn peugah. Kon mangat, lôn na balée mak, kon mangat. Alèh nyan meusuet di inong teungku sakét i, hana patéh. Sakét ka. Cui plueng ijak umon. Trok umon lé itong i, iweng-weng kran. Lhèe goe iweng, puak patah kran. Ipo i bulut bajèe. Eh, cuma lé pakon bulut arubah aku. Tanyoe na di CCTV, tawoe bilék rumoh dak kadang tu, oh, rupa jih iweng-weng kran. Malam singoh ijak beuet lom. Teungku sakét i, buklang ka peungeut lôn. Hanjeuet tu, sakét tak hang patéh, cit tu, blang ita. Lôn tanyong bak droen, teuh bulut balée na neujak droen neuarah. Kamoe 30 droe aneuk miet i dayah, 30 macam tangkurak. Beukak lôn tanyong bak droen, na neumeuaneuk sigoe meuaneuk 30 neuk. Saboh aneuk neuh, aneuk droe neubi bu keudroe, neupeurayeuk keudroe, neupeulahé keudroe. Lôn tanyong, teuh beungéh, neupoh meuhan. Imaén abée aneuk, bèk maén abée aneuk hék mamak seumeurah. Eunteuk abang mamak po, sigoe, dua goe, lhèe goe ngon abah, keupeuet goe watèe amper darah kai ék. Ngon jaroe neupeugah peue ngon babah. Aneuk droe, dumpeue droe, peulahé keudroe, bi bu keudroe, lôn tanyong, teuh beungéh neupoh meuhan. Meudum droeneuh mai, neumeugandong jih, neupeulahé jih, neubi bu keu jih, dan beungéh neupoh. Mai kamoe teungku nyang aneuk gob peumuduek lam. Maka boh yub gurée alé, meuseu hana lé gurée alé ba, na pat taikat beuet aneuk. Watée hana pat taikat beuet aneuk, na desya tanyoe ngon Allah. Ka, meunyoe meunan deungon na gurée alé ba, na pat tajak jok beuet aneuk, glah desya tanyoe ngon Allah. Na hayeue gurée alé ba, na meuyum gurée alé ba, na tom neuboh yum. Piôh. 10 ribée péng buleuen lagée geureupah aneuk jok bak bangku. At-at péng buleuen lagée peucak di muka. Idong han ék ke, han ék ke ke. Péng buleuen sibuleuen 15 ribée hana péng. I pajoh jajan tiep uroe 10 ribée, 5 ribée sabe na, nyang sibuleuen 15 ribée tan péng. Ék ke ke. Lagée jeuet mak, tolong hargai gurée alé. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Ureuëng nyang phon-phon peubleuet mata, lumboi sa hayeue teungku di gampông. Ureuëng nyang phon-phon peurunoe alé ba, alé ba. Lumboi sa hayeue gurée alé. Maka ureuëng syiek lom neupeumulia gurée alé ba. Na deungoe mi? Buka. Wah, bahasa. Nyan ka. Tamong geulumbang keudua meuceukat teuntang Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula. Meuceukat teuntang Isra Mi'raj, tanyoe di Aceh nyoe ka hebat. Di saat kita berbicara bulan Rajab, nyang tabayangkan saboh malam geupeunan Isra Mi'raj malam 27 Rajab. Watée kutika itamong lam buleuen Sya'ban nyang kita nanti-nantikan malam nisfu Sya'ban, yaitu malam neupeuampon dosa, malam neutôb buku amalan, neubuka buku amalan ba. Nyang keujeuet ureuëng teukarat trok malam nisfu Sya'ban, kok-kok akai. Meuseu malam nyoe nisfu Sya'ban nyan bunoe seupôt, kok-kok akai. Tôb buku. Singoh beungoh, kok-kok akai, buka buku, lusa lagée sot lom. Dikala kita berbicara Ramadan, yang kita nantikan yaitu malam Lailatul, pajan teungku malam Lailatul Qadar? Terjadi Lailatul Qadar, kebanyakan ulama Asy-Syafi'iyah sering geureumpok bak 10 akhir, bak malam ganjil, bukan pada malam geunap. Malam 21, 23, 25, 27. 29. Nyang keujeuet di ureuëng Aceh geuibadah bak malam nyan ka. 21 jak teurawéh, 22 sakét pruet. 23 jak teurawéh, 24 cruh kacang. 25 jak teurawéh, 26 ramah tupông. Nyan 27, 28 pun jak lé ka peuet kueh. Bék meunan ibadah nyang sering geureumpok lé ulama Asy-Syafi'iyah. Meunyoe Allah neujak peugét malam geunap, sah-sah saja bak Allah. Maka asai sehat tuboh, beudôh jak ibadah. Na deungoe putang. Meunyoe meunan, wa bahasa Isra Mi'raj. Nyoe bermacam-macam perkembangan berita yang beredar di tengah-tengah masyarakat. Na nyang peugah Isra Mi'raj nyan dak pernah ada. Na nyang peugah Isra Mi'raj nyan na, tapi Nabi neumeulumpoe meurumpok ngon Allah. Pakon ureuëng hana ipatéh na Isra dan Mi'raj? Dikarenakan dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina, ratusan kilometer jiôh, han mungken Nabi neujak begitu cepat, pajan neujak, pajan neuwoe, pajan geuék u langét. Sedangkan Nabi geujak begitu ekspres, sehingga Nabi geujak Isra Mi'raj rab suboh, seumayang suboh Nabi ka trok woe lom. Han ipatéh oleh tangkorak-tangkorak nyang han patéh. Nyang keudua, na nyang patéh, tapi kon rot dunia nyata lagée nyoe. Tapi Nabi meurumpok ngon Allah lewat lumpoe. Maka neudeungoe beugét, neudeungoe bupai. Subhanalladzi, geumulai kalimat Isra nyan, surat Isra dengan kalimat tasbih. Setiap dimulai kalimat tasbih, yakinkanlah ke depannya ada kejadian, ada fenomena yang terjadi yang han ipatéh lé ileumèe akai. Dimulai kalimat subhan, boh ka. Ipatéh lé akai Nabi geujak Isra Mi'raj u langèt, sijeuem jak woe. Han ipatéh lé akai. Maka geumulai kalimat subhana. Yang kedua, pakat Nabi Isra Mi'raj cukup cepat, kon geujak keudroe Nabi, tapi neuba lé Allah lewat kendaraan dari syurga bernama Bukra. Murah kan Bukra. Harap kateupeue Nabi kon geujak keudroe geuh, inan na kalimat asra. Subhanalladzi asra. Asra. Dasar kata sara, fi'il lazim, geuziyadah ba jeuet fi'il muta'addi asra. Inan kita pahami, Nabi diperjalankan bukan berjalan sendiri. Soe ba Nabi? Allah. Bèk ilèe tapeugah Allah nyang ba, kun fayakun dumpeue jeuet bak Allah. Tanyoe sabe keudroe-droe teumantong pun bisa terjadi. Droeneuh mak dari gampông nyoe meunyoe neujak u kota Banda Aceh padum menit? Setengah jam. Setengah jam. Setengah jam. Manok nyang na i gampông Grot. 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 Ha. Manok nyang na i gampông Grot, ijak teungoh jeuem bak Suria Banda Aceh. Manok, manok, ijak. Hai. Ha, ijak manok meunyoe berjalan sendirinya manok. Teungoh beungoh beudôh pageusik, pasoe manok saboh lam moto. Troh keudeh u Suria geubeuton manok. Yue lé manok, Suria. Sebab teumpat manok geurupoh bak Suria. I teungoh jeuem geujak, geuwét-wét ideh sijeuem, geuwoe lom keunoe, i teungoh jeuem jak, i teungoh jeuem woe, sijeuem wét-wét 2 jeuem. Troh keunoe geupeuleueh manok lam moto, manok meurumpok ngon manok. Ikheun lé ngon manok, "Nok, na lôn dek nok." "Bak kawoe?" "Bak Suria Banda Aceh." "Pajan kajak?" "Poh 9." "Pajan kawoe?" "Poh 11." Ikheun lé ngon manok, "Pungo ka." Han mungken ka pé-pé kota Banda Aceh 2 jeuem kon ka hayeue that ka kajak. Nyan soe kheun? Ngon ma. Iseuôt lé manok nyang jak ka pike kah lôn kujak keudroe. Lôn meugantung lam moto pageusik. Barô iseuôt lé ngon manok. Oh, meunyoe ngon moto pageusik kajak, nyan ka kupatéh. Meudum makhluk, ba makhluk terjadi. Apalagi Allah nyang ba makhluk. Meunyoe meunan, benar Muhammad Isra Mi'raj neuba oleh Allah. Nyang kedua. Na keulompok nyang peugah Muhammad Isra Mi'raj lewat mimpi. Artinya Nabi geumeulumpoe meurumpok ngon Allah. Nyoe nyan kon. Peue jeuet tapeugah kon, ada kalimat yang menolak hal itu. Subhanalladzi asra, kalimatnya ke depan, bi abdi. Setiap abdi ada ruh, ada jasad. Nyoe malam nyoe ubé teuduek-duek nyoe, nyoe abdi. Pakon kheun abdi? Na jasad, na roh. Tiba-tiba ureueng hu iteubiet roh, tinggai jasad. Nyan jasad tinggai nyan peue kheun? Manyét. Roh nyang teubiet nyan pocong. Hai roh. Meunyoe meunan Nabi Isra Mi'raj ipeugah lewat lumpoe, lumpoe nyan roh. Subhanalladzi asra birruhi, cocok. Bèk bi abdi. Meunyoe meunan perlu kita imani dan kita yakini benar adanya Isra Mi'raj dan Nabi langsung berjumpa dengan Allah dalam perjalanan Isra dan Mi'raj. Isra nyan mak saboh kalimat nyang geupakèk beurangkat dari Makkah u Masjidil Aqsa geukheun Isra. Mi'raj bermakna tangga dari Masjidil Aqsa tembus langét ketujoh Sidratil Muntaha keudeh, nyan geukheun Mi'raj bermakna tangga. Watèe Nabi neujak dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa, Nabi pernah menengok tamsilan seorang perempuan tua. Ureueng inong tuha utok yok-yok. Neutu'oh tuha utok yok-yok. Ipidie bahasa kamoe tuha utok yok-yok, teuh geujak leueng yok-yok ngon geujak. Nyan teukeudi geuduek keu beudang teuôt, lhèe boh ulèe banteut, ulèe-ulèe ngon ulèe teuôt ka sabe. Dum nan tuha. Tapi pakaiannya begitu mewah, perhiasannya begitu indah. Soe mantong nyang kalon ureueng inong tuha nyan terpesona dengan perhiasannya, terlena dengan pakaiannya, hingga mereka lupa usianya yang begitu tua. Nabi geutanyong, "Ya Jibril, apa tamsil itu, Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad, itu tamsilan umur dunia. Semakin tuha donya, semakin dibaluti keindahan dunia bermacam-macam nampak pada pandangan mata." Kira-kira ka trok ata nyan peue belom? Na lagak donya uroe nyoe? Cupo, toh lagak uroe nyoe donya ngon masa muda droeneuh. Masa muda-muda bu panggung dakwah na lagèe nyoe. Pane na lagèe kotak serimi pecak pun tu. 2017 na saboh panggung lôn ék dakwah meupecak lagèe jameun lagèe mimbar khutubah. 2017. Ban-ban uroe sa dua thôn likot lôn pidato daerah Aceh Rayeuk bèk lôn peugah pat hana mangat gampông gob. Ipeugöt panggung keu lôn, panggung lagèe jameun nyang petak, ék keunan dong dalam pagi meunoe reumpah, meunoe reumpah. Lheueh buet lôn trôn u yup lheueh ideh lôn dong. Nah, wai lôn ka 2023, peue panggung lagèe panggung thôn 13. Ha, maka malam nyoe luar biasa panggung, luar biasa aneuk muda gampông Rot. Is the best, kata orang. Tiba agam. Bahkan aneuk muda gampông Rot luar biasa karena biasa di luar. Bukai lé. Jamaah yang dimuliakan Allah, guru syik lôn yang berbahagia. Maka Nabi neukalon sidroe ureueng inong lagèe rupanya tamsil umu donya, semakin tuha donya, semakin dihiasi oleh keindahan. Maka uroe nyoe meunurot lôn kaji-kaji, lôn bi saboh bahasa ngetren nyan. Uroe nyoe tanyoe teuntang teungoh lalè ngon donya nyoe, donya nyoe ipeulagak uroe nyoe, ipeulalè tanyoe lewat 4F. Meunyoe kon meurumpok lôn. Nyang F nyang pertama fashion. Na fashion uroe nyoe peue hana? Aneuk muda saboh fashion droe, aneuk mudi saboh fashion droe. Uroe nyoe kalangan pemuda sedang fashion-fashionnya pakai celana pendek. Nyang di kota-kota di mana-mana ka mulai ngetren duek bak kafe-kafe, bak rek-rek luweue beutôi. Beutôi, bro? Beutôi, bro. Bro, ka beutôi, beutôi, bro. Luweue kon ôk noe, mak. Meunyoe jameun ôk teuôt, paih nyoe cit bak teuôt. Nyan urang boh pah. Urang boh pah dulu. Habéh tu. Lôn buka rahsia baju. Salah saboh penyebab terjadi homoseksual. Karena sabe-sabe agam trok lôn puntông, na urat bak pha ureueng agam, jangankan ureueng inong, sabe-sabe agam ikalon meusyahwat. Man bèk tanyong bak lôn urat teuh rupa. Nyan ku, lagèe nyan hati-hati, nyoe lôn mohon malam nyoe. Wahai masyarakat, Groot, lhèe sagoe. Tokoh-tokoh perangkat, jangan remehkan celana pendek. Bèk anggap remeh, trok lôn puntông, huköm tôp aurat wajéb. Ureueng agam sabe keudroe-droe geuh. Wajéb tôp antara usat ngon teuôt sabe keudroe-droe geuh. Sabe-sabe agam. Wajéb tôp antara usat ngon teuôt. Man luweue puntông keu bak teuôt, kon sabe keudroe-droe, man saboh gampông wék-wék. Nonton kita semua, Pak Geuchik nonton luweue puntông jih, Teungku Imum nonton luweue puntông jih, ban saboh gampông kita meunonton, kita diam, maka lôn ulang, diamnya orang baik gerbang kehancuran bagi agama. Alah, saya kira maksiat na dua je. Na maksiat nyang privat dia ngon Allah, na maksiat nyang udhirat, nyang ipeulahé keu umat. Contoh paléng ubit, trok lôn puntông. Nyan maksiat ipeulahé, ijak lam gampông lahé nonton lé umat, hana soe tham, masyarakat biasa hana geutham, tokoh-tokoh hana tham, ureueng nyang na keukuatan keukuasaan hana geutham, tunggu tanggal mainnya, Allah nyang tham. Jadi ya, jadi jaya banjir nyan Allah tham. Teukeujot tentara Allah, kita ndak ada kekuatan. Allah punya tentara. Tsunami meutuléh bak ujong geulumbang, junudullah, tentara Allah. Ie laôt tentara Allah, longsor tentara Allah yang pernah membalikkan kaum Nabi Lut. Alheuh nyan banjir tentara Allah menenggelamkan kaum Nabi Nuh, angin tentara Allah menghancurkan kaum Nabi Hud. Bèk undang-undang tentara Allah. Maka uroe nyoe na aneuk droe maséng-maséng, peupaih aneuk droe maséng-maséng. Insya Allah, Groot nyoe akan gèt. Rumoh-rumoh ka gèt, gampông akan gèt. Nyoe usahakan, leubeh-leubeh aneuk muda nyang kudeungoe info bunoe, 80 sekian persen nyang jak beuet, beuhi tanyoe ureueng beuet. Amin. Hai nyang 80% jak lah. Soh-soh ada yang deungoe 80%. Ma 85% ke 15% tu. Ini hana mungkin buat mandum ureueng beusi. Ha, lam kawan tulot nak 60 teh ulèe dua boh nyan pasti. Hana, hana, hana mandum. Meunanti panitia, panitia acara. acara keu bah bagi cit meunoe. Tem sapat péng, na nyang beungèh biasa tu. Pakon ureueng inong biasa, Nabi Muhammad ka lheueh geuatô strategi cukôp lagak. Na dua boh abu beungasoe, Abu Lahab ngon Abu Jahal. Maka keuturonan abu nyan utak ureueng inong mantong na. Rapat ngon peugantoe cit, koh aja rapat. Katanya, soe na saran, mandum seungab. Untuk nyang peugah haba kata kupi nyang seungab nyan. Nyan lakèe meu'ah. Dia pernah ditanya bagi si anak urusan. Ilôn ho lôn jak, lôn peugah nyang hana beuteh tiga minggu padahai lôn mandum peugah nyan. Penting nyan, nyan, nyan. Nambong mana? Ya, ureueng syik lôn yang berbahagia. Maka oleh karena demikian, wa ba'da. Aneuk inong putra fashion dengan ngetren ureueng nyoe. Ureueng nyoe ka meu-eu sok jilbab selendang. Boleh, boleh, pakai beusyar'i, beututup. Nyoe sakét that, li sawa ucong ulèe, li sawa hari keunoe, li sawa hari keunoe, nyoe hari buka. Inoe phon ka ditaku, keudua nyoe sawa keunoe. Ureueng inong, ureueng inong. Ureueng inong tôp aurat, lôn peugah awèk. Wajéb tôp, hana lôp payah tôp, dua peue kan tôp. Lôn peugah, peue dua peue nyan? Nyang peutama tôp warna. Bèk pakai bajèe lipéh. Nyang keudua tôp beuntuk. Kiban tôp beuntuk, bak meucindot bèk deuh cindot, bak lhok bèk deuh pui gok na lhok. Man teungku ureueng inong sôk luweue beuntuk boh pak. Ureueng nyoe ka ngetren sôk luweue bak-bak dakwah ngon luweue ija ureueng. Aneuk dara ngon luweue walaupun luweue ija. Bèk peubiasa ata beutôi, bèk biasa ata salah. Watèe tapeubiasa ngon ata salah, trép-trép ata salah dianggap jeulaih. Paham ke semua? Alhamdulillah. Ureueng lakèe meu'ah, nyang dakwah apa reuga-reuga nyan ngon, tu lah iya kamoe. Jadi wajar bahasa kamoe muda, ya. Ureueng chik lôn nyang dimuliakan Allah, meunyoe meunan mak, bèk peubiasa ngon ata salah. Nyang lôn kalon ngetren, oh ma, ureueng jak pesta, oh tu bajèe, ya Ilahi Rabbi anta maksudi. Jak bak pesta, asai ka na ureueng kawen, di kameuli, ka na ju gerombolan bridesmaid. Gok meukawen, tanyoe pungo cok bajèe. Asai jak pesta bajèe beuduyung. Pukulan teuh ijak meunoe, ijak meunoe, meunoe, ijak meunoe, ijak. Bangga lom nyang lagak body. Jak bak pesta inan nyang duek preh jamé, Pak Geuchik, kui mu, Pak Geuchik, ka lewat ikeue han geungieng ikeue. Oh geungieng, hana leuh bukeuet. Sayang lah juga agama. Nyoe bèk lé. Alèh nyan lam gampông ata-ata hana peureulèe peugadôh. Pesta uroe nyoe ka peunoh dibalot ngon MC-MC di mana pun pesta. Apakah boleh pesta ada MC? Boleh. Tapi MC bèk meulanggar deungon syariat. Nyoe mulai poh 9 beungoh miet bak jih, sampai poh 3 cok rot abéh meugoyang ureueng masa meukeupong. Alèh nyan teuka peugah haba ngon dara barô kadé, "Ini siapa? Siapa namanya?" "Sipa." "Coba lihat tangannya." Nyoe lagèe peugah ngon MC, hana paih ngon rupa ngalèe ureueng. Silahkan, boleh lagak pesta na MC teratur acara, beutôi bukan? Meuseu trok linto barô, poh padum, poh 11, poh 11 jok ni MC. Para tamu undangan yang kami muliakan dan juga masyarakat Pageuchik Tuha, mari sama-sama kita menunggu datangnya linto baru. Iya, begitu. Selanjutnya, Ketua Pemuda harap menyediakan payung untuk menyambut linto baru. Ka tukang payung. Nyang muda-muda jak beuet peurakan, beuet tubek, dan beugatong. Ya, dipeugah ke dalam. Dipersilakan tamu undangan linto baru masuk ke rumah 20 orang. Ka lagak. Meuhana MC ka beh duek Pak Isya. Oi, 20 droe dalam. Nah, lagak aneuk MC. Ada yang foto bersama kepada keluarga, ayah linto baru, abang linto baru, langkah ujong panggung foto bersama. Boleh. Nyang inan keu masa peuklik keu lé MC. Neuk. Nyan mak gata nyoe. Kureueng buleuen nyoe mak gata geugendong gata geubeulahé gata nyoe. Uroe nyoe gata ka rayeuk nyoe gata geujok geulakok uroe nyoe nyoe. Lagak. Nyoe sakét até teuka nyan ka hana peue-peue ka teupeugah ka peudeh India ka joget-joget, ya Allah ya Karim. Beudôh trok trem bismek nyang isuk wajéh han teujok meu-eu pi. Nah, nyoe coba fashion-fashion nyoe peugadôh. Nyoe lôn mohon, keuchik meusapan bak mandum. Sayang keu agama, cinta keu agama. peugöt kanun lam desa, gampông beumeusyariat. Na pakat? Allahu Akbar. Allah. Uma riba agam. Na gampông mak neukheun Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lagèe tengkol Honda tuha. Yang dimuliakan Allah. Coba sama-sama. Nyang bacut tu baru siap kata peugah, kita peugah ni. Tunangan. Nyoe uroe nyoe ka meu-eu tunangan, ka meuhantu beulau nyoe. Tanyoe ureueng inong nyoe payah cok panutan bak ibunda Nabi. Siapa nama ibunda Nabi? Aminah. Watèe trok seulangké bak Abdullah, geuneuk lakèe kalon rupa Aminah, Aminah han teubiet lam kama. Nyan lagak. Uroe nyoe, peugöt nyan, buka rot teungoh ata pungui-pungui nyan peue nan? Dekor. Ekor. Dekor. Oh, dekor. Oh. Pungui nyan, meusti soe meukawen? Fakhriyadi. Ah, Fakhriyadi tunangan dengan Epi Sari. Tuléh nan F love A. Peugöt gambar incin. Beudôh ureueng tuha. Nyoe kamoe dari gampông Meureudu trok teuka keunoe u Grot Blang. Kamoe deungoe-deungoe na bungong, leumoh nyoe cukôp bèe meusab-sab ipo bèe dari Meureudu. Mungken ipo bèe Meureudu. Dan bahasa ureueng tuha gampông. Nyoe bang cit nyoe jameun nyoe ipeugah-peugah na bungong bèe harôm hana patéh lé. Mungken meubèe bungong pot-pot bungong meurutoh beuteuga nyan. Cabeueng teuh meurumpok iwiek dikrek-krek. Na bungong lam meubèe. Oh, alhamdulillah beutôi rumoh nyoe na bungong. Teuma kamoe di Meureudu trok teuka keunoe nak pot bungong nyoe, ot na panyang rinyueng nak kamoe peudong rinyueng nak pot bungong. Alhamdulillah hana panyang rinyueng 20 nyoe. 20 bayam. Tai teungoh sini. Kheun awak beuladeh jangankan 20, 25 kamoe ba. Teuma uroe nyoe rinyueng tapeudong laju lé ngon dua aneuk aneuk. Thon ukeue kamoe ba 18 neuk treuk. Aja meunikah. Nyang lheueh buet ka riak-riak ka beudôh teuk sinang nyang ngon sigam nyan jak dong ikan dekor meunoe. Pusok-pusok incin. Ya agam pusok inong, ya inong pusok agam. Lihat lé pusok incin na salaman dah. Kalian dah meunoe. Kan tahu ibu. Inong ya hana beh lupike polisi meutuah. Ya awak nyan wajar teungoh mabök cin, teungoh mabök asma. Nyang tuha-tuha meunoe saban mabök ngon jih jih. Dak deh ka pungo jih ka ilak, bèk ilak lé ureueng tuha jih. Na kuimum, na pangeucik, na sekdeh, na ureueng-ureueng inong umi-umi salamah dum inan. Dak deh ka geutak, wajar han jeuet hareuem kalau nikah kan jeuet nyoe diam membisu. Nyan maksud lôn. Tanyoe tokoh-tokoh bersiap barisan depan selamatkan agama. Kenapa? Kekuasaan kita menjadi kekuatan bagi agama, insya Allah Islam jaya di Aceh. Amin. Tapi meunyoe uroe nyoe kekuasaan sebatas untuk nak troe pruet agama dalam di Aceh. Jelas? Jelas. Lemah bos. Meunan. Lagèe na, dan beutôi-beutôi nyang salah, tak? Maka cok contoh bak Ami. Aminah sidroe dara lam dusun. Nyang angkon mamèh serta mempesona, meubudi akhlak sopan ngon santun, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara, lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Cok tauladan bak Ami. Nah. Yang pertama, dakwah donya fashion. Fashion boleh, selama fashion hana meulanggar dengan syariat. Memang gaya, gaya ni, wah, kira gaya. Bèk gaya boleh, beusesuai dengan bulan. Dek tak gaya gitu, bi han cocok bak pintoe PKH. Kita gaya peurumoh pada kheun, "Masya Allah, tabarakallah, idi kakak itu, ya Allah." Kita ujong lakoe, "Inna lillah." Itu biet jak Banda Aceh, sang-sang si peurumoh sekda Aceh Raya. Mata pareksa keunoe gampông mungkin nang sekda tan satu. Lagèe konsep ureueng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ijak, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Reuloh tanyoe mak bak peuturot hawa nafsu. Reuloh. Hana deuh lé haleue-haleue beutôi bukan? Lôn bri contoh. Nyan Nabi nyang peugah, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia nutup pandangan hati lé Allah keu nanggroe akhi. "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba." Memikirkan akhirat geubri hikmah lé Allah, geupeudeb hati nyang ka maté. Teuh pike donya lakèe meu'ah. Lôn hawa di gampông Grot nyoe lôn beujeuet ureueng kaya. Rumoh lôn beuna dua tingkat, moto lôn pakai Rubicon, HP lôn pakai HP Z Phone nyang lé keulokah dua pintoe. Alèh nyan rukok beulhèe goe limong, lam ATM péng peunoh, lam dompet peunoh péng, pat lôn duek beuék lôn bayeue ié ureueng, na ikheun lôn abang da. Nyan gara-gara heuet nyan heuet donya lagèe nyan, maka taterobos sampai buet hareuem meukat sabe. Tateupeue meukat sabe nyang desya, tapi tapeubuet nak demi kaya. Hana deuh lé desya pakon lam tangkorak cinta dunia. Ya. Lôn hawa kali nyoe beulewat parlemen DPRK Aceh Raya. Péng habéh ubé habéh, kip kubalot kali nyoe lôn beulewat. Hana deuh lé sogok menyogok nyang desya. Hana teupeue rasyi wal murtasyi finnar, sogok teurimong sogok asoe neuraka. Karena terlalu mencintai dunia, Allah tutup hati pandangan u akhi, hana deuh lé nyang desya. Lakèe meu'ah, nyang dara-dara, nyang ina-ina hai geuudép lé gasien, mak lôn gasien, yah lôn gasien, bah lôn beurangkat demi lôn peuseunang mak ngon yah. Lôn hawa udép beumewah, hawa lôn bajèe bermerek, branded-branded, jilbab nyang mahai, lip nyang mahal, tas nyang bermerek, HP iPhone 17 watèe. Akhirnya meulonte. Manyét dok-dok lé budak Elida meureusakan. Ya, tu na. Ini yang makan, mamai duit iPhone 16 meureusa. Kami pun nak punya iPhone. Rupanya untuk na péng bloe iPhone, payah meukat iPhone awai lé. Apa sebut iPhone 16 betul. Ya, tu. Bahkan padahai ureueng nyang lahé bak ureueng Aceh, iteupeue zina nyan dosa, iteupeue ceumucu nyan desya, iteupeue meujudi nyan desya, iteupeue sogok menyogok nyan desya. Bahkan ipeubuet tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Karena terlalu cinta dunia, memikirkan dunia, geutôb lé Allah pandangan u nanggroe akhirat, sehingga hana deuh lé nyan dosa. Nampung. Pike keu akhirat, Allah bri hikmah. Ya Allah, siribèe rupiah péng gob lôn cok neupeusoalkan teungoh, ya Allah. Ya Allah, lôn di hadapan Droe teungoh, ya Allah, bèk la'an tanyong ata hareuem, ata haleue han ék lôn seuôt, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neulindong lôn. Leubeh gèt udép sederhana apa adanya daripada bergelimang dengan harta, tapi nyan ata, mak, teungoh geutanyoe. Oh, geutanyoe. Ingat lôn kisah meunyoe kon masa Nabi Musa, masa Nabi Isa. Deungoe na? Na sidroe ureueng kaya meuninggai aneuk. Han ilèe geuseumiyueb, meunyoe gohlom na soe jaga kubu aneuk. Peugöt pengumuman, pengumuman, soe tem jaga kubu aneuk lôn seulama 40 uroe. Lôn bi seupeurlhèe harta lôn, na keukayaan 15 miliar, 5 miliar geubri péng. Meuseu pengumuman di gampông Grot nyoe soe han tem jak. 40 uroe 5 M péng. Beudôh ureueng gampông meubludak jak rumoh nyan, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga. Beudôh kheun ho lé. Maksud lôn jaga kubu aneuk lôn kon jaga ateueh kubu. Kuh kubu saboh teuk sampai. Peuéh manyét saboh, duek droe saboh. Berarti pat jaga lam kubu, keu ureueng gampông jaga droe. Na ureueng gasien tinggai sidroe, buet gak nyan teuh uroe koh-koh kayèe. Harta gobnyan taloe sikrek, nyang kamoe kheun deh galang, nyan peue kheun? Galang. Galang. Galang di, galang. Ata, oh, di Pidie Jaya galang. Trok Pidie Induk ka paci. Paci. Ya, Aceh Raya galang, trok blah deh ka kampak. Ada lain tu. Ya, harta gobnyan taloe ngon galang buet teuh uroe koh-koh kayèe. Kheun gobnyan bah lôn jaga kubu, han ék lé lôn jak koh-koh kayèe. Kuh lah kubu dua boh, saboh kubu manyét, nyoe inoe kubu ureueng jaga. Malam pertama geujak Mungkar Nangkir kan bak manyét, bak ureueng jaga. Tapi gobnyan, oh, malaikat. Bak manyét. Mungkin malaikat, kamu tahu je, ka pasti kah ju ilèe. adalah Lesen keudua, pane péng ka bloe galang. Ka meurama. Hai péng pulang, pane galang ka bloe, pulang galang puléh, ho ka ba galang, poh kayèe, teupoh kayèe kakok. Nyan, nyang koh poh kayèe geutanyoe. Nyang koh poh kayèe. Poh jak kayèe koh poh. Ié raya kali nyoe hayeue mak. Ié jeuet koh kayèe. Meugaréh tupat kayèe koh lé. Hayeue. Ini cocok kayèe. Apa? Apa kata? Oh, enggak boleh, enggak boleh, enggak boleh. Nah, iya, iya. Iya, buka kan kamera itu. Nampak kamera yang anak macam lihat tu, saya pak nama luar tu. Betul ya, betul lebih. Jangan betul. Dan masa kau Mak Dewi dah, dan masa gurèe. Peugah haba pampung-pampung. Hana urusan sapeue, peunonton nyan nyang na tok. Luwa jugroe barô trok beurita nyan bak peumeurintah teuk lhèe thôn ukeue. Mang nyang lawét nyoe malam nyoe tapeugah malam nyoe meuramah. Dia bilang ikram di bang. Tanyoe icok teuseudekah icok beli. Wah. Memang dah. Oh, betul. Anak-anak, oh. Oke. Oke. Oke, lé ureueng syiek lôn. Maka deh, koh kayèe. Maka deh, pane galang deh malaikat. Sehingga persoalan galang mantong hampir 30 malam. Belum galang. Ngon galang mantong geubuka-buka teumanyong lé malaikat ka 30 malam. Lé bu geudeungoe geuh woe. Geukheun lé po rumoh, 10 malam jaga keudroe. Mak kacok pai hana, galang lôn, kalau lôn nyan nyan cok keudroe ni. Ha, ék lôn tanggong jaweueb di hadapan Allah. Bukan kita ndak boleh kaya, Jumat halia sulit kita tanggung jawab bagaimana dengan harta yang haram. Nam ho. Nam ho. Lôn nak tanyong bak ureueng inong gampông Geuk. Na pengen bahagia? Ci seuôt beujujur, soe na pengen bahagia? Semua kita mendambakan kebahagiaan. Asai meukawen sama awai ya. Bahagia ya. Geupike bahagia lagèe nyan bahagia kon. Kita kalau mau bahagia mesti mendalami ilmu tasawuf. Nyoe lôn bi konteks bahagia bak droe. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia akan hadir di hati-hati yang menerima apa adanya. Inilah bahagia. Hana batée lôn bri contoh. Bèk sang-sang bahagia mata. Iran nyoe teuh eu gob seunang, na seunang. Ya Allah, teunang mungkin. Mangat dilakoe kah, ha? Lagèe lakoe kèe. Ya Allah, ui, lakoe jih kiban. Ah, dek hawa tanyoe beulagèe lakoe jih. Lheueh buet teuh meurumpok lakoe jih tanyoe, hawa beulagèe lakoe gob lah. Nyang lagèe droe tan sabe-sabe lagèe. Lôn bri contoh, nyoe pat na rumoh. Neuduek bak teras rumoh meugreb, dang-dang ilok mata uroe, dang-dang azan meugreb, taruhlah poh-poh 5:30. Neuduek ngon lakoe bak teras. Hak lewat ureueng gampông ngon suami geungoh na Nmax pula. Ikak nyan geuduek ngon lakoe meulicon abéh. Jaroe bak ha. Keu bak bahu meunan dua, meunan dua. Droe ni deh duek dikeue bak lakoe. Ayah. Gob. Dik supot nyang ngon lakoe. Kalau lagèe ni tahu mana bani. Pakon lôn sang-sang bahagia lagèe ureueng jak jih. Rupanya ureueng icong Honda, ikak lôn icong nyoe. Icukeh inan likot, dek, na lôn bang, ikak awak jih. Bak teras rumoh iduek bahagia, ka lagèe kah tiep uroe ka meukat jak. Bandua hana bahagia kan? Nyang icong Honda sang-sang mangat lagèe bak teras rumoh, nyang bak teras rumoh sang-sang mangat lagèe icong Honda, menandakan bahagia ka iduek bak pandangan ma. Ka contoh lah beudôh jak bak warong mi. Jak pajoh mi bieng, mi udeueng, jak ngon lakoe. Hana ba aneuk nyang cewek lé. Duek droe sagoe nyoe pajoh mi. Sagoe jih na ureueng pajoh mi cit ngon lakoe, cara pajoh beda. Idroe masing-masing atur jih maaf-maaf. Lakoe maaf peurumoh, peurumoh ang neukheun ngon bak ayah, ayah. Mama pengen kayak tu. Ai bahasa majah nama pun juga. Pakon seakan-akan lagèe ureueng peuah-peuah mi jih bahagi, oh tapareksa pakon manja that dua ai, rupanya paléh ibuet aneuk dua seupôt baroe. Nah, ini cit bahagia bukan pada pandangan ma. Bahagia masing-masing ureueng. Ika mua agam na bahagia bak cit kawé. Bloe meugawe jak dong ulèe lé dunyoe, iya. Hek lé. Nyan ka bahagia that. Betul-betul bahagia. Jadi tolong dinikmatilah udép. Na deungö peue hana? Na deungö peue hana? Maka awak bahasa passion boleh selama passion hari duit di luar garis agama is. Yang kedua, putra dakwah donya kedua, pertama passion, kedua food, maka kalon teubiet bukan-bukan teuseumput putra hana. Burger, hamburger, hot dog, hot panas dog, anjing, anjing panas. Meunyoe beureugon ini, meunyoe bak lôn kheun bada, inoe hana kheun bada lé, isgol. Bukan orang yang periksa bada ji bada. Alèh nyan batagor, bakso tahu goreng. Pat pajoh bada, bada Blang Bintang. Na di mana? Kaida. Bada kaida. Pat mantong na makanan keu na meusapat tanyoe, nyoe bukon. Lakoe beungoh mita péng, woe keureuja deungon limong, keu peurumoh ayah neumanoe laju. Tateubiet jak ba sinyak, hai kon ba sinyak, igobnyan di hawa teubiet. Beungoh mita péng seupôt pabéh, nyoe meunan bukon. Demi maka, tapi meuseudeukah u meuseujid 3 minggu sigoe, tan saboh sak lagèe. Maka idakwah lé dunia, neukalon pat mantong viral kidai makanan, na meusapat ureueng keunan peue hana. Viral meuseu bebek bakar di ulèe lé. Nyan, oh, moto-moto tu keunan. Meuseujid ka jameun ka viral, hai bunoe-bunoe. Ha, yang kedua, yang keulhèe putra, na dakwah donya, yang keulhèe fun tempat nongkrong. Kafe-kafe, rek-rek, makin uroe makin lagak, beutôi peue salah? Tiap malam muda-mudi kita nongkrong di kafe-kafe, di rek-rek. Nikmati hiburan, nikmati orang karaokean, mereka ngopi-ngopi, rokok, nyoe bukon. Ureueng jih meurukok keudè kupi, ureueng agam, ureueng nyoe inoe-inoe agam meurukok, na i Banda Aceh putang. Ulak barang, maka lôn peuingat awak droeneuh nyang gohlom meukawen. Neumita peurumoh, neumita ureueng inong nyang nyoe-nyoe ureueng inong. Hana mandum inong jeuet keu inong, nyang jeuet keu inong pasti ureueng inong. Tolong cari ibu bagi anak-anak anda, ibu-ibu yang paham agama. Karena ureueng inong nyan tempat engkau menitipkan mani kamu untuk dilahirkan anak-anakmu. Maka cari istrimu orang-orang yang baik, walau diri kita bukan orang baik. Paham ke? You understand? Jamaah. Hancur dia pendakwah dia. Kan dengar agama. Lakèe meu'ah ilôn, nyoe lakèe meu'ah beureusi, nyoe keu nyoe lôn. Nyoe watèe di Keudè neuundang Teungku Syukurullah, kon lagèe nyoe, di kalau. Tapi Teungku Syukurullah dia kan, ni kita nyoe. Mari sama-sama. Ya, kan? Oke. Ureueng syiek lôn yang dimuliakan Allah, wa barakatuh. Agak hidupnya, maka idakwah di dunia. Yang keempat, putra dakwah dunia, filem medi. Na lalè ureueng ngon HP. Dari tuha sampai aneuk miet pi maén ngon HP. Game. Ban nyoe kejadian. Kawasan Pidie Jaya, Ulèe Glé, Gampông Poh Roh. Sidroe aneuk miet, karena ka biasa maén game online, FF. Akhirnya, nyoe lagèe nyoe jaroe. Hana piôh-piôh jaroe, mata ka balek-balek, ka itôp mata itam nyang na blek-blek mata putéh, alèh nyan bak babah ka peugah haba sigoe dapur. Jadi bak kèe, beutôi dak jak? Ma, bak kèe, beutôi, beutôi, beutôi. Akhirnya, ba rumah sakit Meureudu nggak bisa direhab, inoe ka iba keunoe Banda Aceh rehab. Na sayang kan ni? Jok api dah. Hana gak dah tunggu, bloe pèk raya, raya lom. Na deungoe, ladôm na mak sinan geubloe keu aneuk, peue gulèe bloe pakon, bèk ganggu gobnyan. Bèk seutôt gobnyan. Kiban cit teuma aneuk bèk seutôt. Ma bèk teuma aneuk jipông kon. Na deungoe umi. Alèh nyan tapi watèe lom. Nyang muda-muda lalè ngon HP, peue teuma maén judi on. Meunyo aneuk miet game online, ubat nyan judi online, chip, domino, slot, macam-macam tu. Kalau geupat dua itu haram, tapi keunan lalè ureueng. Abéh beulanja ubé nyang na, tai kira hana sadar tu. Peulom nyang model top up dana. Thoh, thoh péng. Aneuk peurumoh deuk-deuk droe, karena judi itu menjanjikan kemenangan. Judi meracuni kehidupan. Karena itu mah, bohong. Kalaupun kau menang, itu awal kehancuran. Ha, kena mah, kena mah. Teukeudi meunang, meunang 20 juta, abéh 600 juta. Hati-hati. Beda judi jinoe ngon judi jameun. Paléh-paléh indatu di jameun na geupeuturi peubuet péh batée. Ureueng nyoe batée ka isahkan. Domino itamong lam KONI, kategori olahraga nasional Indonesia, ka jeuet meunyoe na awak péh batée ukeue, hana jeuet keu peue lé, dilindungi. Meuseu ukeue teubiet keu ibu ma ka péh batée, nyang keu ibu lam penjara jeuet. Melanggar. Ma meunyoe uroe nyoe péh batée olahraga, ukeue mungken meuzina olahraga cit mungken. Man peugah nanggroe sedang dak baik-baik saja, hana soe batée. Nyang dia peugah olahraga di Prama. Ilong uda mantong ibu penjara awai kan. Jadi lagèe nyoe pat mantong lôn pidato, lagèe droe lôn deungoe lé abang ulôn. Jameun kon, ya kah lagèe nyoe. Nah, ambo nyoe lah. Ikan lagi ubah kali nak bermakan kan. Leupah ambo pampum-pampum di pihaknya ikut perkara pencemaran nama baik. Yang itu agaknya boleh undang-undang. Tumbuh itu di penjara 15 juta, sedekah 2 juta, tu tak jak. Ai, maksudnya kalau sedekah tu apa tu lo? Lo kan lebih, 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 lebih pun salah. Ya, lo mak masa bawah Aceh lo jak dakwah, lo peugah ju biasa je tonton. Masa bawah Aceh dak dakwah itanyong gurèe padum seudeukah droe gurèe. Duek nyang na neujok hana pih kujak. Na urusan. Tahu apa? Duek nyang ibi ikhlas, karena Nabi geupeujua agama nyang meungeut unta itu. Hana urusan. Duek nyang ibi seudeukah nyan kata lôn ibi 500, alhamdulillah. Maksud malam nyoe Nabi seudeukah 500, alhamdulillah. Ya. Cuba gaji péng beuratoe, pèk-pèk, keu ureueng 500 ribèe. Oh, iya, 500 ribèe tu, boy. Alhamdulillah. Mantingan, kalau bagi dia, biar dia, kalau tak. Buka kunci. Buka kunci. Jadi, maaf, dakwah di akhir zaman, bersih, lagèe tanyoe bubur. Han teubuet bu meuhana kuah, geurupu di kira keu-keu mina kuah. Dawa lemak bu bansa. Bukai lé. Ya, nyang terakhir dakwah media. Ureueng nyoe mabök ureueng ngon HP, ngon aplikasi TikTok. Baik ndak TikTok? Baiknya ada, jahatnya ada. Gunakan media itu untuk kebaikan, untuk menyebarkan agama, untuk dengar kebaikan-kebaikan, tapi sayang, sayang ureueng. Di media TikTok hana batas lé, mulai aneuk miet sampai ma aneuk miet idam. Ya aneuk miet oke lah, SD, SMP, SMA, teungoh masa teucék-cék. Nyata nyoe nyang ka 40 bateue. Mantong ngon daster bukah gigit lé uroe, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Kenapa dia buat ni? Semakin menyala. Tak benar. Mak, nyang paleng bahaya dia bak leh-leh nyoe, nyoe ingat dan ureueng inong. Neuleh inan meusti teungoh neucok-cok, neuleh neutôp aurat. Nyoe kan beujilbab ka, ibajèe beupeuek-peuek meunan. Nyan bak ata lagèe nyan keu lôn nonton. Nyan biar dakwah kèe, dua toh lôn nonton. Aci na ureueng mulon-lon meuribèe. Nyang nyoe lôn mohon malam nyoe leubeh-leubeh cukup parah di Aceh uroe nyoe, maén PK-PK. Alasan mereka kamoe mita rezeki. Nah, mak, Allah mengatur norma kehidupan. Batas-batas aurat uroe nyoe inong agam ka sama. Ya agam manoe luhok, teut nyoe, teut jih, tinggai buka bajèe lacèe masjid nyang na deuh, luweuek-luweuek, pusat-pusat u luwa bajèe tan lé, penonton 200, 50, 100, 200 nonton, semua melihat aurat kita. Ya inong-inong hanya demi gift, demi bunga mawar, demi topi, demi singa, rela buka jilbabnya, rela merobek-robek pakaiannya, rela mandi lumpur. Nah, kacok lumpur bersahabat dengan mata. Hana soe nak kuh lé lumpur nyan. Nyoe pun berubah manusia. Maka lôn nyoe yakin na kawan nyoe, nyoe nyang lhèe-lhèe na kawan nyoe keuhana. Nyang MPK bina, sila jaga droe bukan. Nabi memperjuang harkat martabat dirimu, nak. Perempuan hebat berkat Rasul, tapi tolong jaga harga wibawa Rasul yang telah memperjuangkan dirimu hingga engkau begitu berharga. Bahkan ureueng nyoe hana lé harga. Ureueng inong nyoe tamsil emas intan berli. Ya. Na meuyum meuh? Na meuyum? Pasai awak droe pat di Indrapuri. Lam baru? Ha. Ha? Kan banyak belanja gulai, bawang, sira pan tu tadi. Lam baru. Sebab dia ramai orang tahu, ada tu. Watèe nijak u Lam Barô beungoh nijak bloe bawang, cabli, boh tomat, na neu-eu ureueng meukat meuh sapat ureueng meukat bawang. Méuh lam toko, méuh lam mari, méuh lagak deh, nyoe bukon. Emas barang berharga. Yang diobral-obral di pasaran, itu barang murah. Droeneuh ureueng inong tamsel emas, tutuplah dirimu, tersembunyi yang namanya emas, dumpat neutôp jak seutôt lé ureueng. Nyang ka obral-obral nyan tamse bawang di pasai nyoe. Tamse meuteumé lôn meusipreuk inan, ya Allah, ya Karim. Jaga droe. Nyoe lôn mohon adoe-adoe lôn ureueng inong nyang di gampông. Geuh cukak-cukak lôn. Jaga droe geuh. Hana hebat droeneuh bak Allah Taala. Perempuan yang hebat itu perempuan yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki. Perempuan yang hebat itu yang merasa risih jika berada di hadapan laki-laki. Ini perempuan yang baik. Uroe nyoe ti uroe fiti meunoe, fiti meudeh, fiti meunyoe, habéh meukeue, cok meulikot, meulikot, cok di ulèe, habéh ulèe dari cok beutôi. Ya Allah, ya Karim. Nyan ka jeuet piôh nyang na maén PK-PK di malam, ka jeuet piôh ho ka penonton bak TikTok nyang 400 droe leubeh. Kon lôn nyang urusan kehidupan droeneuh. Droeneuh na agama Islam tertulis di KTP-mu. Tolong jaga harga wibawa diri Islam. Jaga aurat beugöt. Bèk nyoe mak tanyoe taudép lam masa fitnah Dajjal. Na tameudoa keu nyan. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Talakèe bak Allah beuseulamat bak fitnah Dajjal. Nyoe teungoh udép lam fitnah Dajjal. Umi, barô seubatas gift nyang ibi rela tabuka aurat, takot bajèe-bajèe. Barô nyang ibi nyan hanya singa nyang yum 2 juta, rela taglok-glok, tadan-dan, tayok-yok droe bak media. Nyan barô cuplikan Dajjal, belum Dajjal. Kalau seandainya datang Dajjal, bagaimana kehidupan kita? Dajjal anoe ramah jeuet keu méuh. Dajjal ureueng maté ipeuudép. Dajjal kaya maté ipeuudép. Lôn yakin roh tameuiman deungon Dajjal. Naudzubillah. Ini yang kita khawatirkan ke depan. Na deungoe buah na. Bit dah belah haba, itu urusan droeneuh. Idong na sumber catatan sedekah, jak ni. Ha. Keujeuet di akhir zaman timbul kalimatul haq yudillu alal batil. Kalimatnya benar tapi salah. Maka hari ini belajar menerima kebenaran walaupun itu pahit namanya. Nambom. Nambom. Ureueng syiek lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Wah, baca. Ya, kan kembali hai dia. Ya, apa hai malah kena pakai di punggung. Dalam pendakwah lain galak, santun di situ, kira idong yang pakai di blok-blok mana. Mamèh na ié kok nyoe. Ka, ureueng syiek lôn. Kemudian, fenomena yang kedua yang Nabi kalon, lam neraka lebih banyak perempuan dibandingkan dengan laki-laki. Rupanya kon dunia mantong dunia. Lam neraka pecah rekor ni. Ditanya lé Nabi Muhammad, "Jibril, pakon le that ureueng inong lam neraka?" Geuseuôt lé Jibril, "Nyoe keuh nyoe Muhammad, ureueng inong seumayang item, puasa item, seumayang sunat item, puasa Senin Kamis item, sunat Rajab item. Lalu kenapa mereka neraka?" Jawaban Jibril, "Ureueng inong hana mampu mita ridha suami." Lôn tanyong ureueng inong grot lé nanggroe, grot lé nanggroe, grot lé nanggroe. Oh, grot aja. Grot, grot nanggroe. Grot. Bèk, bèk, bèk neupeduli nyan, pokoknya dia nanggroe ujong. Ureueng inong gampông nyoe na pengen tamong syurga? Pengen masuk syurga? Beutôi? Syurgamu ada pada suamimu. Maka sepandai-pandainya engkau mencari ridha suami, insya Allah syurga milikmu. Tetapi beuteupeue Iblih idong bak droeneuh. Watèe Allah geuusé Iblih lam syurga, ikheun lé Iblih, "Ya Allah, lôn kutem lam neuraka, tapi neubri keuseumpatan keu lôn sampai kiamat. Lôn pakat ngon lôn untuk nak na ngon lôn lam neuraka." Iteupeue lé Iblih, syurga ureueng inong bak ridha lakoe, inan keuh idong Iblih ureueng inong bèk neumita ridha lakoe. Lôn peugah saboh ceurita, deungoe Umi. Jeuem ka poh 11.30. Tinggai siteungoh jeuem. Waduh, wai. Ya Allah. Insya Allah. Lôn tak boleh video lagi kan. Alah, mak. Nah, beda jadi pendengar itu, bahaya itu, yo. Ureueng jadi ikheun pendakwah kok mangat je, pendakwah bom, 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 tok ka angkek dah peugah lôn. Jutaan mata keunoe cong lôn sidroe. Meuhana paih mental hasil. Lakèe mak, tamutan dum pejabat-pejabat, asai tamutan tetap payah teuntah baju. Oh, tu dia letak. Oh. Ilôn ka sijeuem teungoh hana teuntah sapeue lé meunoe. Peugah lé, lagèe jeuet buet ikreum ka mangat. Lagèe jeuet lakèe mak. Maka mak bèk neupike bang ka jeuet pidato ka malèe ureueng tem. Mental. Ya, lagèe aneuk meunoe lôn dukung soe nan meunoe Muhammad Zayyan. Nyoe supo aneuk po beurangkapoe keudeh. Adak jeuet tabimbing Muhammad Zayyan nyan beukari bèk kari tingkat kampung. Beugo internasional luwa nanggroe. Suna beliau nyan tingkat tabimbing. Ya, teukeudi hana beulanja ureueng chik nyang na beulanja cit piké dah. Sebab nyang maju gampông tanyoe, nyang teuk gampông gob. Ya, nyan ata lagèe aneuk muda. Bèk tanyoe nyang na aneuk muda seni. Senam. Nyan deuh yue booming ju beudeh. Ureueng kari-kari keu likot ju beudeh. Ujong-ujong kari khaurat, karat khauri. Bèk sampai tanyoe ikot musabaqah tingkat makbarah sampai. Beukubu, bèk inan tho. Beutrok patéh bacut. Bukai lé. Mak, bak saboh uroe, putrinya Rasulullah bernama Fatimah geutanyong bak ayah, "Ya Rasul, siapa perempuan yang pertama masuk syurga? Soe ureueng inong nyang phôn tamong syur?" Nabi menjawab, "Na sidroe ureueng inong neuk bak binéh kota Madinah yang bernama Muti'ah." Muti'ah perempuan pertama masuk syurga, setelah masuk syurganya Ummul Mukminin. Lheueh tamong ubena peurumoh-peurumoh Nabi. Fatimah ureueng jih peunasaran, woe u rumoh lakèe idin bak Ali, ba Saidina Hasan keu mahram untuk jak bak rumoh Muti'ah, jak buktikan. Trok keudeh. Assalamualaikum. Seuôt saleuem lé Muti'ah, "Waalaikumsalam." Soe di luwa? "Lôn Fatimah, putri Rasulullah." Neuplueng bagah-bagah Fatimah, Muti'ah jak buka pintoe. Neukalon wajah Fatimah teukhén, neukalon bak jaroe Fatimah na Hasan aneuk agam, geureudong pintoe-pintoe balek. Geutanyong lé Fatimah, "Muti'ah, pakon tatôp pintoe? Peue hana bi tamong lôn lam rumoh gata?" "Lôn lakèe meu'ah, Fatimah, kon han lôn bi tamong, hana idin bak linto lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram rumoh lôn. Teuma aneuk lôn Hasan mantong ubit, walau mantong ubit nyan aneuk agam kon mahram lôn." Kira-kira na beda ngon tanyoe gampông Groet lagèe tanyoe? Muti'ah aneuk agam gob hana tamong u rumoh. Itanyoe yah-yah sigam gob jak u rumoh. Hai, meunan beda bacut taho sagai nyan. Aneuk agam yah sigam. Ka, kemudian lakèe idin lah Fatimah bak Muti'ah, singkat cerita, uroe keudua ataupun keulhèe geugisa balek. Duek-duek lah Fatimah lam rumoh ngon Muti'ah berbincang-bincang, peugah-peugah haba. Teungoh peugah-peugah haba jeuem rab leuhô, geukheun lah lé Muti'ah bak Fatimah, "Fatimah, bèk ilèe tawoe jeuet. Taduek ju ilèe, nyoe rab leuhô lôn jak magun linto lôn ka rab guwoe." Oh jeuet, jak lah Muti'ah u likot masak-masak, masak-masak, geuhidang makanan di cong mija, lheueh geumasak ka na kalon lah that, geujak u mon geumanoe. Lheueh geumanoe, geulap droe, geusolek droe, geumungui beureutéh lagak. Cukôp lagak. Hana lôn tu'oh peugah lagak, Pak Geuchik, sabab ilôn pih hana meukalon. Sehingga geuduek lah lagi dengan Fatimah, teungoh duek, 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 duek ngon Fatimah, ka trok woe lakoe. Geuplueng bagah-bagah, jak tulak pintoe rot, jak buka pintoe rot, jak keucup tangan suami. Mah keucup. Lheueh keucup tangan suami, geugandeng jaroe. Teungoh mak gandeng jaroe. Lagèe Shah Rukh Khan ngon Preity Zinta kamoe. Akhirnya geupeutamong lakoe dalam, sampai lam cerita nyan geuseumanoe lakoe. Lôn yakin Bang Syik, ureueng gampông nyoe insya Allah mandum geutem seumanoe lakoe. Pajan ka teutrok. Nyan ka teutrok, lheueh seumanoe beungoh geuadèe bak krah. Bak uroe. Lheueh geuadèe poh 11 bru meuteumé ujeuen. Ija bila uroe, lakoe bila uroe. Tolong jaweueb jujur, soe awai neukuk lakoe ngon neukuk ija? Awai kuk ija. Bukan lé tanyong boleh peugah. Woe bak that lom mak meutuwah. Maka lheueh geuseumanoe lakoe lé Muti'ah, geubeusoh bajèe macam-macam, geupeuduek lakoe bak meja makan. Geuboh mu, geuboh kuah, geuboh eungkot, geupeurah jaroe lakoe, geuduek sampéng lakoe, geupeungon lakoe pajoh bu. Han geuduek sampéng Fatimah, pakon khadam lakoe wajéb. Lheueh lakoe pajoh buet tamong lam kama geucok kayèe sikrek geukheun bak lakoe, "Wahai suamiku, uroe nyoe dubnoe ék lôn khadam droe, dubnoe lôn peulagak droe, dubnoe lôn masak. Meunyoe neuh mantong keucewa keu lôn, ngon kayèe nyoe lôn po lôn, ayah tercinta, tolong jawab jujur, gak ada dusta di antara kita." Kira-kira ayah, meunyoe peurumoh lagèe Mudiah, ipreh droeneuh bak pintoe droe. Iseumanoe neuh, iseugot ôk neuh, ipeusôk bajèe neuh, iboh bu lam pingan, ipeungon neuh pajoh bu. Tiba-tiba lheueh pajoh bu, icok kayèe, iyue apoh droe, neutem poh. Han kan, mam lagèe awaknyan. Teuka woe tanyoe kantong na rumoh, pak keuh ikot, ikot moh. Bukan lé, tanya boleh peugah. Akhirnya pun kheun lé Fatimah, wajar ayah geupeugah Mutiah penghuni syurga, karena luar biasa geukhadam suami. Ureueng inong gèt lhèe sagoe na pengen tamong syurga? Meunyoe pengen tamong syurga, ék neupeugèt droe lagèe Mutiah. Ka deungoe? Ka deungoe, lé. Mak, hana hék, mak, peubuet mantong lhèe macam seunang até lakoe. Neutem peubuet? Meunyoe neutem peubuet, lôn tem peugah, hana tem peubuet, ayah peugah. Neutem, insya. Yang pertama, tugas istri, ya, tadi peubuet lhèe macam, pinah dua macam. Peue tapinah, Teungku? Yang pertama, pinah bak ureueng inong bèk le that teumanyong. Yang kedua, babah bèk meunyék-nyék. Ada meungong-ngong likot. Ha, gua lakoe geutang gua sapeue balai yuk. Kok mangat je lakoe. Jak nyang galak, woe nyang galak rawa. Mereka dua bawa. Nyoe sinyak ilong, seumurah ilong. Nyoe sinyak pada ilong, seumurah ilong. Gop, hék keudeh, mbak ma kon, lagèe nyoe. Nyang ni, nyang lagèe pèk-pèk kamoe lakoe, boh soh meureukam. Ingat na kutumbok ubé. Yang kedua, bèk le teumanyong, le teumanyong punca karu. Panoe gak dia duduk atas rumah. Panoe awak. Bak limpah, bak sawah. Kedai Didin. Didin tu. Nyan dari phon. Didin tu. Ada di Sileman. Sileman tu. Ada Abu Jafar. Abu Jafar tu amper panah ék tu lah kan. Abu Jafar Makkah. Pakai rumah. Thom lagi phon. Ah, droe. Bèk le teumanyong. Alian tanyoe ureueng agam meunan cit watèe ureueng inong pèk-pèk bèk tapeurumun. Geubeuet lam kitab perempuan itu sesekali pendek akal. Tanyoe ureueng peunoh akai bèk sabe peuet ngon awak paneuk akai. Sebab ureueng inong nyan na watèe geurumpok baca rukon khutubah bak ulèe peuratah ngon jaleue. Nyan cok honda peucak aju. Enteuk poh-poh peuet seupôt telepon, "Assalamualaikum." Beuh, apa dia tu? Panas. Akhirnya lheueh Isya telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ka jeuet kuwoe, hana payah woe. Akhirnya poh-poh 9 malam telepon ka jeuet kuwoe, "Hom neuh, ya, ka jeuet." Nyan kode etik, pakon kheun hom neuh, ureueng inong umumnya sifatnya sok jual mahal. Keuneuk iwoe meunakan datang, hana bi woe lé, jeuem-jeuem baju lah. Ada baik kan? Rumoh tangga nyan tanikmati ju. Lagèe nyan peubuet lhèe macam nak seunang lakoe. Yang pertama, tugas istri peubuta mata lakoe. Oh, itu cungke je mata. Makna peubuta lakoe, percantiklah dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita laén. Beulagak. Teumeujak u luwa, teuh inong gob, beutingat inong droe. Nyoe ata ka deuh inong gob, ti lagèe ta inong gaya. Nah, maka peulagak mereka mau mak muwoe bak hék, muwoe iblang. Ina putra ayah aktivitas tadi. Jak u blang, jak u glé, jak u laôt, jak pantoe. Teuh bak hék kamoe lakoe, teuh meu-eu droeneuh beupuléh hék na jalan. Nyoe bèk tawoe bak hék, teuh deuh hék-hék laén tu. Kamoe lakoe idéh glé, na puléh-puléh sawét. Nyoe tawoe rumoh tangieng teuh bak tah rumoh. Ya Allah, pandai bak sawét dah bak. Oh, teuma lagèe tadi mati rumoh. Bèk meunan. Mak, bèk lagak that. Nyoe duek malam nyoe lagak ka hi ureueng. Hak woe lakoe boh udak boh li bacut, pèh lakoe cok jaroe. Lôn yakin, pasti tanyong sabab beureukat hantom. Peue lakoe? Oh, rencana. Hana ayah, mandum bèk lagak rah tu. Hana ayah, mama pèh ayah. Pipi lakoe, ya beutôi kamoe peugah. Ibu dah seumangat kamoe agam, lagèe kuku Bima pakai PT tu. Yang kedua, ureueng inong beupandé masak, beucara Bèk jeulamé tok wak plueng manyam. Nyoe jeulamé ulat. Meureumpok peurumoh la radu wa baratu. Tahôi ukui, plueng dapu. Tayue rhah pingan, itugom bu. Ngon tanyoe tiep uroe karu, yue troh boh manok mata teupit, dan mata keureubeung. Ureueng inong bicara magun, kamoe lakroe sigoe hana beulanja, ka nyoe, ya. Bèk la'an tabloe eungkot kuah klik ikeu lam keutah lam péng goblok. Hak woe kamoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, suamiku dah pulang. Ya Allah. Ho, teuma na lôn ayah. Oke, lé hana péng lôn bloe eungkot. Ayah. Ilôn ôk neutem woe droen mantong kok seunang lôn wan po teupeu. Maka meunan ka peugah, lakoe kak la ka lheueh malah ngon woe. Ayo, kalau bangai ayah cok roh na kuah seuôt, ayah teunang, mamak ka masak. Peukuah pucok keureuntong peukeue leumah. Geubi lakoe mandek pucok keureuntong hana keu pun ayah kamé bak-bak. Nyang keulhèe, ya. Nyang keulhèe ureueng inong beumanja deungon alhamdulillah, bunoe trép peugah-peugah haba Bang Syik. Tapi Bang Syik Teungku gurèe, gampông rot lhèe sagoe nyoe ureueng inong mandum manja ngon lakoe. Nyoe keuh, lôn kira tan keuh buleuen phôn meukawen. Nyang meunyoe buleuen phôn meukawen, pajoh bu cit lam kama. Hidang pakai prasmanan lakoe hana woe telepon. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Ih, abang mat. Abang hani, abang woe jujur. Adek kau tu. Weh, adek, preh abang, mi abang hana awak tak dapat jobu. Nyan mi abang ban meukawen tatem preh lakoe nyan bukan? Mam mi reda tak yum tenda nyoe, sok nak. Begitu preh hana that jan dak preh. Enggak. Akhirnya mak meutuah, ban manja, ayah nyoe pajoh bu, kok muloh. Ya Allah, saya rasa. Abang hati-hati, mamak kok muloh bro. Kok muloh tulu, minta abang hu. Abang hu, oh. Hati-hati abang hu. Nyang dalam na ni, haji na ni, kalau apa? Ya, meuleuheun hu rumah ni. Beumanja ngon lakoe, na deungoe peue hana? Nabi panglima perang, betul tidak? Tapi Nabi manja ngon Siti Aisyah. Dubna manja Nabi dua riwayat nyang lôn rumpok ilôn. Nyang pertama, Nabi teugeujép ié beungoh pajoh bu. Nyang pajoh sarapan pagi, kamoe ya rahmat jadi pajoh bu lé pajoh roti. Dua boh glah ié, glah ié Nabi saboh, glah ié Aisyah saboh. Nabi han geujép glah ié droe, geupreh ilée Aisyah jép ié, geucok glah Aisyah geu-eu tanteuh bekas bibir Aisyah, di situ ditempelkan bibir Nabi. Aisyah tersipu malu. Yang kedua, Nabi pernah kejar-kejar manja ngon Aisyah lam keubon kurma. Nabi sigoe-goe geupeunang Aisyah geupeutaloe droe, sigoe-goe meunang Nabi taloe Aisyah. Ilée hana keubon kurma nyang na lampôh pineung. Lampôh pineung nyan, mama. Ya papa. Bil merah. Kena udah nang peue beumanja dengan suami. Oh, konsep connect hati lakoe bak droeneuh. Tidak hana ureueng tam lagu-lagu ngon lakoe, kan jeuet. Boleh-boleh ikut, iya, Pak. Lakoe neujak u luar kota, hok dan neujak, hok neujak ayah. Lôn nyoe na tugas, geujok ipak geusyik, geujak saat u Idi, na pertemuan ubena geusyik-geusyik di Idi. Ha, lôn geujok nyan kheun tapi ayah, iba, seumayang beutinggai, doa lôn sabe-sabe na ngon ayah. Tadong kon, mangat that. Nyang meugak akai. Mata seso-seso pinyang gob. Landok tulau. Nyang meunyoe nyan bahasa kon 3 minggu lakoe geujak, 3 minggu na woe. Maka beulagak, meunyoe peureulèe beulaku mak bak droe lakoe. Ayah nak jak, ah. Aku tidak minta oleh-oleh. Emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali ku lepas, benang ku genggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Geuneuk jak lakoe, taih bak jaroe, pok rheueh. Ho nyang jak, u dalam meutamong. Peubuet, oh. Manja lakoe. Na deungoe mi, mi, donya ka trok kiamat, umu ka tuha. Bèk lé neupeutrôn heuet droeneuh ayah. Bak tapike keu inong hana peucap, lakoe hana peucap, bah tré keunoe. Mak, ayah. Watèe droeneuh pisah ngon lakoe, korban soe? Aneuk. Pakon aneuk batak ureueng nyan, pakon aneuk lagèe nyoe keuhidupan teurara. Hana lé soe di beusayang keu aneuk. Karena Iblih meunoe teutap digores até droeneuh. Ikheun lé Iblih, kalawan. Kon kahé that lakoe kah. Kalawan. Le gaji kah lagi. Lagak kah. Nyang begitu ikrem cukup jai kopreh likot. Le buet ka 15 coe ikrem, beutôi pun tan. Nan deungoe mi? Ya. Meunan di ureueng agam hati-hati. Beusayang keu aneuk. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, rumoh tangga hana nyang timang, pakon keu rumoh tangga hana keu rumoh makan. Rumoh tangga rinyueng, sineuk dua aneuk lhèe aneuk, maken trép maken le problema lam rumoh tangga. Maka lôn mohon malam nyoe, bèk na rahasia antara lakoe ngon peurumoh. I peurumoh bak HP bèk na kode. I lakoe bak HP bèk na kode. Nyoe lé HP lakoe, mulai buka phon kode, buka WA kode, buka foto kode. Nyan ya na hantu dalam. Meunan di ureueng tolong terbuka. Lakoe meunan cit woe na rezeki. Alhamdulillah dek na lagoe na sijuta, terbuka. Nyoe jatah kah, nyoe kubah meunan, meunan di ureueng terbuka. Duek musyawarah, ngon musyawarah clear masalah. Watèe ka na problema, duek rumbuk ayah, tameuduek siat jeuet. Göt kiban na, bunoe ayah, ka 15 thôn bukan ayah. Nyang awai mamèh-mamèh rumoh tangga tanyoe. Pakon lam padub buleuen nyoe lôn kheun ayah, ka meunoe-meunoe. Terbuka, peugah aja. Lôn seubeuna jih keu gata cinta lôn mantong. Cuma na sipeue akai gata hana galak lôn. Terbuka silakan. Peue nyang murôn-rôn, teukeudi beucre, beucre ngon göt. Jak sama-sama tajak bak mahkamah tabeucre dua. Mantong lagak. Nyoe hana, bak mana? Mana? Ha, urusan nyan. Kalau tu mana kena. Padahal ada program. Nyoe, kalau ke program nyoe. Refleks. Awak kena pasti lagi kan. Buet keuneuk basi dan laén dia mengoh. Aneuk iték di ma. Puskesmas. Nyang bukan apa. Nyang jadi, nyoe masyarakat lagi lakoe, bak TikTok ju lakoe, pak-pak inong dinong, pak-pak lakoe, ya Allah, ya Karim. Nan deungoe? Nyang buka ureueng nyang asai paké bak TikTok. Oh, tu buka rahsia lakoe, ya Allah, ya Karim. Di lakoe pih buka rahsia inong meuapui-apui. Langsang teubuka meunan ka buka tanyoe jameun, hai tanyoe inan phon jameun. Ha, maka tolong jaga mulut. Meunyo hana ileumèe agama reuloh keuhidup, meukawen meuragasoe jeuet. Membina rumah tangga mampu dak. Keujeuet ureueng agam mengerti putra kodrat lakoe, ureueng inong mengerti putra kodrat perempuan. Keujeuet lôn peugah dikrék bahasa lôn. Ayah, jangan cari perempuan yang baik. Tidak ada perempuan yang baik di dunia ini. Yang ada saling memperbaiki. Wahai perempuan, jangan kau cari laki-laki yang sempurna, karena kami laki-laki nggak sempurna, yang ada saling menyempurnakan. Paham? Muphom? Neumita meutimang hana barang. Rumoh tangga ka lagèe ureueng gurèng bu. Cupèh aweuek ngon beulangong nyan keu sini nak mangat bu. Krah, krah, krek, krok lé karu biasa. Sigoe karu göt dalam na lé siat. Nah, inoe mana? Oh, jaga beugöt-göt. Ha, ambil karu-karu. Ha, keujeuet ureueng inong pun perlu mundur. Mundur bukan bermakna kalah, tapi untuk menyelesaikan masalah. Ha, beukah awak bahasa, deungoe mantong. Nyang keunan Nabi kalon pakon lam neuraka le ureueng inong, karena ureueng inong nyoe adalah hak ék geumita ridha, seumoga tanyoe gampông Grot Lhèe Sagoe beujeuet keu ureueng nyang mampu mita ridha suami. Amin. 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 Asai ka amin, insya Allah ka aman. Jamaah yang terakhir, Isra Mi'raj intinya salat lima waktu. Mak, uroe nyoe maksiat terbesar yang merajalela lam gampông tarkus salah, meninggalkan salat. Nek tanyoe, yah tanyoe jameun hana geuseumayang, watèe azan geumuthom, bèk ikalon lé ureueng hana geuseumayang. Uroe nyoe terang-terangan mereka ndak salat. Duek bak keudè kupi, peulén lampu, peugah haba, rela melewatkan waktu maghrib. Nyoe dubnoe keujadian uroe nyoe. Teungoh musibah, teungoh haru-hara lagèe nyoe, ureueng tai seumayang. Alasan bajèe kuto, alasan hana ié, putan ié lagèe tiek ié jak. Ka ié raya putan ié. Aneuk muda sah depan, ad-dinu biyadil fata. Nyoe ureueng nyang muda-muda untuk jeuet keu bilal tarawih, hana payah beuet mahli. Untuk jeuet keu muazin, hana payah jak beuet siplôh-plôh. Datang jak beuet jeuet keu muazin. Tapi su lagak-lagak meunan. Tem lagu meulagak-lagak, na neudeungoe meunoe lé bak dai dua. Lé bak lueng nyan. Ku pandang-pandang adek dari seberang. Malam rosa lam di kalau dakwah tadi, tanah lagu sagoe bak lueng nyan. Andai dipisah laut dan pantai. Ha, oke. Soal nak pisah, oke. Ya. Tapi watèe tayue azan, jeuet keu ureueng jameun, peugah keu ureueng jameun. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi bak na ileumèe, dak kubrok that ho tajak udép muli, dengan na seni udép tanyoe ha morak-marit. Lakoe na seni gayôn aneuk, gayôn aneuk mu'oh, la ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thayyibah aneuk keupayong pagé. Ureueng na seni peue kheun jeuet lagu. Eh hai aneuk beuteungeut laju. Lagak. Cijok bak ayah tadi. Eh. Ha, dia mungkin top. La ilaha illallah, la ilaha. Mati aneuk lain. Ibu dah awak dayah nyang seulaweuet lagèe meunoe lagak. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Nah, tadi, jiék awak tadi. Sama-sama kan Nabi. Allah ya Nabi. Tuhai lama ngon muji. Na peureulèe seni mak? Peureulèe. Ai, Rhoma Irama nan tuli. Pajan muphom. Rhoma Irama hidup punya, peue ikalon jeuet keu lagu, beutôi bukan? Ikalon ureueng plueng-plueng beungoh, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua. Jeuet lagu. Teukeudi Rhoma Irama ijak gampông geuet lhèe sagoe. Ya, ikheun mot kapai Medan, ijak keunoe trok bak simpang Laweueng Pidie na ureueng poh-poh pisang ayam, jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet lagu. Tapi yang muda Melayu berkampung. Dipikir muda tu malam nyoe gotong royong pinah tenda-tenda, goblah Teungku Syukurullah beuna seni untuk tuboh meudiadan lewatnya. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Lain hai kanyang lagèe deungoe mantong. Wah, maka ureueng syik lôn nyang berbahagia punya meunan, salat lima waktu, perbaiki salatmu, Allah akan memperbaiki kehidupan. Sembahyang hana geutueng Allah meunyo hana ileumèe. Tikui tangah seumayang dho-dho tidak, tapi ibadah hana geutueng meunyo hana ileumèe. Na peunteng dak beuet? Ngon tabeuet udép agama. Aneuk muda, alhamdulillah, nyang ka 80% sekian. Pakat ngon lom dak beuet. Jak beuet, insya Allah. Yan, ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Nyoe lôn mohon tangan. Tanyoe-tanyoe dak aneuk agam, khususnya yang muda-muda. Bèk peubiasa, nyang mana lôn, sebab dia ha. Bèk peubiasa malam duek kedai kopi sampai poh 3 poh 4, lara na faedah. Ék tameujaga sampai poh 4, teuh suboh sijeuem treuk ka ék jaga, man cukup paling surut. Woe bak kedai kopi suboh, beudôh, poh 4 suboh tuléh bak status, "Insya Allah akan indah pada waktunya." Oh, indah boleh gitu tu. Di malam pun ada dek pulan, dek kulit, abang pulan. Wah, abang, meuh meusigram dalam na. Selagi kau sehat, kerja yang giat, masa muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan foya-foya. Gunakan harta di jalan bertakwa. Nyang pesan Rhoma Irama. Deungoe beugöt, ureueng nyang masa muda, jak keuneuk kupi silakan. Nongkrong atau teman boleh, tapi ada batasan. Tak lupa 10, 11 hai baru. Lôn bak Allah, kena na tuboh tu. Ikah nanti tak tuboh. Nah, ikah Israel, bang. Nyang beda ke Israel pun ureueng Islam, ipoh teuh, iya, nyang seumayang tan. Lampôh mana? Nyang keujeuet mak leumoh horeumat jak beuet ngon tabeuet, udép agam ngon tabeuet. Mak meutuwah pahala ubé raya. Aduen pahala jak beuet lam muka sini. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaat. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi, seumayang sunat 1000 rakaat. Abang, seumayang sunat 1000 rakaat. Ha, meuteraweh, payah lôn padai mu. Mie mu muda itu saja, mie mu KS payah dawa tu. Tapi dah beuet cincin menggoreng. Walau hana neuba kitab, walau hana tuléh keusimpulan, walau teungeut, walau hana teumanyong. Igurée geuteumeubeuet, "Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah." Kira habéh bak kayèe neupeugah. Sallallahu wasallama. Ureueng inong pèng bawong, "Ya Allah, kawoe." Nyang ureueng inong na teubiet, ureueng teubiet na teupék saban pahala. Keujeuet pèng oh nyang beuet. Nyang keudua, na tabeuet pahala lagèe takunjong 1000 droe jeunazah, ék neujak takziah 1000 droe. Alèh nyan lagèe neukunjong 1000 droe sakét, ék neumita 1000 droe sakét. Teukeudi ék neumita, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe droe 1000 droe 20 ju, ék majlis taklim na payah ba seudeukah 20 juta. Abéh lé that neuba seudeukah, keu 5.000. 5.000 lom nyang kanan 1.000. Ladôm na cit kamoe thon-thon geujak beuet seudeukah meu-1.000 that. Peugah lah hana peue-peue gurèe kamoe, ya Allah. Alhamdulillah, teungku-teungku nyoe si ureueng teulat mandum. Sebaik kamoe teungku, hana pajoh bu, hana pajoh bu. Tapi apa? Na deungoe, Mi? Na deungoe? Maka jak beuet ngon tabeuet udép agam, ngon tabeuet geutông seumbahyang oleh Allah. Ha, lôn peugah bacut keu peunteng lam seumayang. Rukon seumayang nyoe ka 13 geubagi lé kalbi, kauli, fi'li. Nyoe meuseulewat po Allah tu kan jeuet. Baik lôn hana kuat geude tadi guna lemak. Supir lepas ka deungoe ka meunoe santai. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, rukon seumayang, rukon kauli paleng hék peutimang lam mazhab Syafi'i. Syarat batal rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Sidroe ureueng seumayang, babah mèk mot su tai teubiet. Han sah. Meunyoe intang rukon kauli hana geupeuraya su, sehingga beudeuh deungoe keudroe han sah. Apalagi cit tan mèk mot abah. Alèh nyan lam syarat batal rukon kauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kepada Engkau kami, hilang tasydid, iyyaka na'budu. Meunyoe silap péh tadeungoe sang-sang sama, iyyaka na'budu ngon iyyaka na'budu, ka sama? Padahai beda, iyya na tasydid, iyya hana, aina meuramah. Meunyoe iyyaka na'budu, kepada Engkau kami sembah, iyyaka na'budu, kepada sinar matahari sembah. Nah, bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dah jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami kepiting yang lurus. Kalau na umpung bieng tupat dah. Tetap umpung bieng sikok. Hana patéh tijak lah neuhun deh. Neuhun umpung raya. Na umpung bieng sikok tupat hana. Gaji udép, gaji udép bieng. Umpung droe na, umpung gok baju. Inong droe na, inong gok umpung baju. Nampak, ya inong lagèe nyan, ya na ngapai ya ko, apa ngapai droe. Nyoe pun udép. Salat hana udép. Maka nyan, perbaiki salatmu, Allah memperbaiki kehidupan segala untuk jak seumayang, jak umon tu seumayang. Salah saboh rukon uduk membasuh meunyoe muka hana habéh bulu na sah lam muka. Keu keunoe nyang geukira muka. Dari phôi timoh ôk sampai bak keueng. Nyoe ôk nyang normal, bah hana si ôk inoe phôi timoh. Ha, dari phôi timoh ôk rot keueng sampai ôk keueng nyan muka. Meunyoe muka hana habéh bulut, han sah rah mu. Sidroe ureueng inong nyang intai itu barô keudeh u meureudong. Meureudong. Ha, watèe neuwoe neujak seumayang luhô, i meuseujid blang malu. Watèe nak tui seumayang teuingat tu, "Ya Allah, tuwoe lôn bali." Budak na lé tuwoe. Nak lé teulakèe lingkungan beda lembo ya. Lôn biasa pakai Maybelline 206. Karena telah lembo itu meudongker warna, hantu. Sehingga sayang kelip sampai bibi. Na bulu bibi. Hana bulu bibi, na sah lam muka. Hana sah lam muka, hana sah tui seumayang. Hana sah tui seumayang, hana sah lepas. Nyan gohlom tapeugah lam seumayang. Asai uroe Jumat Teungku Ibu panyang ayat bacut batuk masa meuseujid. Batuk bateue seumayang, kecuali ureueng nyang ka galabah batuk. Emang batuk hana piôh-piôh laén. Nyoe batuk trok keudroe. Trok batuk nyan teuh ayat panyang. Trok batuk nyan teuh khutbah trek. Beutôi, eh? Alèh nyan seumayang, contoh di rumoh biasa ureueng inong sering. Assalamualaikum. Anu seumayang. Ingat naik teupeu lé ureueng seumayang, peuraya su. Allahu Akbar. Niet lam até kupeuraya su, naik deungoe luwa, lôn seumayang. Bateue. Bèk tapeugah droe Teungku Ibu hana beutôi niet bateue. Teungku Ibu keupeue peuraya su tujuan naik deungoe lé jamaah. Bateue seumayang. Mau peugah ni, zikir dan bithèe. Boleh. Meunyoe bithèe semata-mata, bateue seumayang. Ni hana ileumèe, muphom droe. Contoh hana nyang paleng haye rumoh. Aneuk miet ubit. Langkah nyak ubit lom. Neuseumayang leuho ataupun peue iplueng aneuk, blup iduek lam leumô. Meunyoe aneuk inong nyang duek, pimpôi hana ipakèk, badan gleh, bajèe gleh aman. Aneuk inong nyang duek ipakèk pimpôi najih, bak pimpôi bateue. Aneuk agam nyang duek, walau hana pimpôi, bateue seumayang. Peue jeuet? Karena mantong najis bak ujong keumaluan aneuk agam, karena belum geusunat, belum geupotong ujong-ujong bus mereka itu. Jadi, ilat lagèe taktik, bahkan dia khitan aneuk agam untuk pinah najis nyang na bak ujong keumalu. Ha? Aneuk ujong koek mantong seumayang, bateue seumayang, meunanggong najis nyang na bak aneuk. Nyang keujeuet nyan hana ileumèe. Mardudah, geutulak ibadah lé Allah. Nyang keujeuet hana iduek bak donya. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Hai janji Allah, oh, bit-bit seumayang mencegah keji mungkar, tapi realita seumayang na cumucu pih na, seumayang na peungeut gob pih na, seumayang na kheun keu gob pih na. Pakon? Gara-gara seumayang hana geudong lé Allah, hana ileu. Maka syara lôn, ayah lôn, mak lôn, bèk biarkan diri dalam kebodohan. Uroe nyoe tatunyok gob desya, jih pancuri, jih imeuzina, jih imeulonte, sang-sang brok that gob, padahai na leubeh brok bak jih soe, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Jeulaih? Maka hana laén na sayang keu agama, na cinta keu Islam, na hawa Islam nyoe meumaju. Satu konsep, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ngon beuet Islam teugeulom, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Jamaah yang dimuliakan Allah. Droe tanyoe ka tajak beuet, aneuk beujak beuet. Nyan SMP, SMA uroe nyoe payah beuna beuet, sayang awaknyan mak, hana lam pendidikan agama. Siapa yang peugah agama ke depan? Siapa yang jaga gampông geuet lhèe sagoe ke depan? Uroe nyoe na jamaah seuboh dua boh saf. Teukeudi meuninggai Teungku Imum, tamita imum laén. Nyang ya lom kon imum meuninggai. Ureueng seumayang nyan meudua boh saf meuninggai. Teukeudi suboh eunteuk meuninggai meudua boh saf, suboh singoh soe seumayang. Item jak aneuk tanyoe. Nyoe keuh peureulèe ciptakan kader ke depan. Maka harapan lôn, neupeugöt kanun lam gampông, aneuk miet beujak beuet SMP, SMA, poh 6 seupôt jak beuet, woe beuet poh 10, bèk na bak wifi, bèk na bak keudè kupi. Mereka pelajar. Istirahat, besok mereka sekolah. Uroe nyoe aneuk mak hana akhlak, beda that ngon aneuk miet jameun. Kamoe jameun mak lôn tuan pribadi lôn peugah mak lôn pura-pura piep rukok glah SMP. Oh deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok, ya lôn keu Pak Geuchik. Takot Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn. Aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakèe rukok. Pak Geuchik rukok bak. Pak Geuchik rukok bak. Oke, Pak Geuchik banyak-banyak rukok tanpa tu dengar. Ya, trek likot Pak Geuchik baik cerita sibak ureueng lakèe péng gampông dum, oh, bak. Jameun kamoe mak jak pulang dari tangen, lôn dari Meureudu, dari Pangwa Meureudu. Ada mak lôn totong kak lôn di Meureudu. Lôn, Pangwa Meureudu 2 kilo. Lôn di tangen jak pulang, geukheun lé yah lôn nyan teukawoe sikula, meurumpok ureueng tuha lakèe meu'ah. Göt, Pak Wa meu'ah beuh, Pak Nek meu'ah beuh. Inoe kon lé ngon Honda, ngon tangen, ngon Honda. Honda kok knalpot, ikeue meuseujid kocok gas Honda. Nyang teuingu Tuhan. Keuneuk keunyoe rumoh keunjek. Inna sholati. Wah, ada peukheun lé. Inna sholati, ya Allah, aku tak pukul lagi. Inna sholati. Leumput tu lagi. Lagi. Kata mah, inna sholati wa nusuki wa ya maha. Nak tengok mana? Uroe nyoe guru-guru rumoh sikula mulai kewalahan menghadapi muridnya, betul tidak? Pakon nyang pertama didukung lé undang-undang, hana poh-poh anak-anak di bawah umur. Tanpa sadar ngon peraturan nyan, ngon undang-undang nyan akan melahirkan generasi yang tidak berakhlak. Aki coba ya poh murid mau lôn penjara. Ya, nyoe kalon tenda nyoe. Nyang ka jeuet keu chik uroe nyoe, ka jeuet keu tuha peuet, nyoe peunteng keunoe seupôt nyoe. Geupoh lé mak, geupoh lé gurèe, lé ba, geutakat lé guru rumoh sikula. Jameun jak sikula abu ka ngon gapu tu boleh. Dan geutruk ngon atas sapoh-sapoh gapu nyang sakét semua. Inoe nyoe poh-poh lé. Lé buet uroe nyoe ibu ngon TikTok ngon murid. Bapak ngon TikTok ngon murid. Jangan itu lama-lama. Lama-lama. Pernah mana murid? Tidak. Ya, luku. Akhirnya kita hari ini karena hana peubuet, ureueng peubuet dah hana peubuet. Ah, baik. Kejut lah udeb, leubeh gèt hana peubuet daripada peubuet dah hana mu. Leubeh gèt hana peubuet daripada ureueng peubuet dah hana peubuet. Ah, ureueng syiek lôn kesimpulan, diem ka poh 12 lewat. Kali meukawen diem. Jalong jeuet lé meukawen, dak ada kacau hana puasa. Kali meukawen ni. Buka kesimpulan. Lam rangka Isra dan Mi'raj, intinya salat limong boh wa, bèk ubah seumayang. Perbaiki salat, Allah memperbaiki kehidupanmu, perbaiki salat, Allah memperbaiki rezekimu. Kemudian selanjutnya, Allah, Nabi neukalon ureueng inong tuha nyoe keunoe tamsil donya. Donya semakin tuha, semakin dekat dengan kiamat, maka donya semakin indah. Bèk lalè dengan butir-butir keindahan dunia. Hari ini kita sedang didakwah oleh dunia, tanpa sadar dunia keuneuk kiamat. Kemudian, orang tua kita ada tiga. Yang pertama, ureueng chik tanyoe nyang peulahé tanyoe, muliakan mak droen, muliakan yah droen. Yang kedua, mertua. Yang ketiga, gurèe. Insya Allah, ureueng nyan badai dan mulia, senang dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal. Harapan lôn kepada anak muda kampung, pertahankan. Nyoe ata nyoe pertahankan sampai bak aneuk cucoe geutanyoe. Bah keudeh hana soe duek, teuh media taduek tanyoe ureueng-ureueng soe jeuet cit demi sebuah kebaikan. Maka khairun nas anfa'uhum linnas. Sigok-gok manusia nyang na manfaat kepada manusia nyang laén. Umi, ureueng chik lôn nyang berbahagia, leubeh kureueng 2 jam 15 menit. Nyang jeuet meudoa beuet jaroe, nyang hana jeuet teupèh doa, neubeuet punggong jaroe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik.